Ok, bon tardi, bon tardi, tur hende. Bon bini, bon bini na nos training di awe tardi. Si boso t'ei djis duna mi un seña ku boso ta tende mi, ku boso ta mira mi bon, manda mi un message of algo. Ami mira Janiluska Cecilia a hisa man. Ok, dus mi ta supone, ok, si ke men ku boso ta tende mi. Hopi bon, hopi bon, tremendo. Bon bini, mi ta contento ku boso t'ei. Ami ta Angel Corazol, anto nos tin awe nos training of nos seminario webinar tokante kon pa disidí na unda ubiká bo negoshi. Dus mi tin un par di hende mas ta bezig ta join, mi ta kere kinan tin un par di hende mas ta bezig ta join nos, pero 4 or a bati, ke men nos ta respetá tempu di tur hende, anto nos ta bai kuminsá mesora, ke men esnan ku ta bini despues, boso ta join libremente, mi ta honra esnan ku t'ei na tempu, ku nos ta bai kuminsá mesora ku e training di awe tardi. Ok, mi ta bai ku e siguiente slide. Un tiki tokante ami mes, ken ta Angel Corazol i dikon mi ta dunando e training djawe. Boso ta mira aki un portrèt di mi, dunando un presentashon durante un evento di John Maxwell. Pasobra for di 2016 mi ta sertifiká komo un John Maxwell trainer, speaker, coach, teacher. Anto ta netamente esei ta loke mi a bin ta hasi hopi aña kaba, mi ta duna training i mi ta duna les tambe den entre otro merkadeo, kual ta e tópiko ku nos tin awe. Mi ta duna training tambe den komunikashon, relashon públiko, liderazgo, pasobra ya John Maxwell ta e eksperto number 1 internashonalmente tokante liderazgo. I mi ta duna training nan di John Maxwell tambe. Mi ta duna les na universidat, tantu Universidat di Kòrsou, ICUC, i di mes mi ta duna training pa Kámara di Komèrsio mes tambe. En aki mes mi duna vários training, esaki tambe ta un di nan, ke mi ta mi plaser, mi honor di por ta boso instruktor, boso trainer di awe, anto mi ta konfia ku e ta un enkuentro mutuamente produktivo i fruktífero, tantu pa boso komo pa mi mes, mi tambe lo por siña di bosnan i mutuamente nos ta siña for di otro, edifiká otro. Ok, dus nos ta ban kuminsá awe e tópiko di awe, manera bisa kaba, kon pa ubiká bo negoshi, kon pa bo haña sa unda ta e mihó lokalidat pa ubiká bo negoshi. Anto, manera mi a bisa kaba, awe nos tema ta den e ámbito di merkadeo, pasobra, manera nos ta mira akinan, e ta bisa lokalidat ta parti di e loke nos ta yama e marketing mix. Ok, marketing mix ta mihó konosí tambe komo e kuater P'nan. Dikon e ta un marketing mix? Ta un meskla di algun hèrmènt ku nos ta usa den merkadeo, kual ta e kuater P'nan. Nos ta meskla, mix and match un tiki e kuater P'nan aki pa haña e respons ku nos ke for di nos klientenan. Ok, dus nos pa haña e resultado ku nos ke for di klientenan, nos ta usa nos marketing mix. E kuater P'nan, nos ta mira ku nan ta produkto, ta unu, i servisio ta kai bou di produkto, su servisio ta un tipo di produkto, e ta un produkto spesial, pero den merkadeo ta kai bou di produkto, nos tin tambe nos preis di e produkto òf servisio, promoshon, ta e di tres P, anto e último P ta place na ingles, esei ta di kuater P, place òf lugá, lokalidat, kual ta manera nos ta bisa na papiamentu. Esei ta loke nos e papia di dje awe. Ora nos papia di e place òf e lokalidat, location, e lugá, ora ta skibí akinan, e tin di haber mesora ku e kumbiniensia pa e kliente. Pasobra si nos wak e produkto o servisio, esei ta por bisa e ta un duna un solushon na e kliente pa e nesesidat ku e tin òf e problema ku e tin, bo servisio, bo produkto ta dun'é un solushon. E preis ta e kosto pa e kliente. E promoshon ta kon nos ta komuniká ku nos klientenan. Anto e lokalidat ta e kumbiniensia ku nos ta brinda na nos klientenan. Ke men, e lokalidat di bo negoshi mester ta kumbiniente pa bo kliente, mester ta fásil pa e por yega na dje, ku e por mir'é, ku e por yega. Parkeer, por ehèmpel, baha, hasi su kompra i bai bèk fásilmente. En todo kaso, e mester ta kumbiniente pa e kliente. I di otro un banda, mesora bo ta mira akinan tambe skirbi posishonamentu di bo produkto, bo servisio òf bo negoshi tambe ta influensiá, ta ser influensiá dor di e lokalidat ku bo skohe. Pa esei mi tin ku bai den un tiki mas detaye den e siguiente, laga mi, promé ku mi bai, no, esaki mi ta bin bèk na dje, pero laga mi bai akinan. Kumbiniensia i manera mi a bisa awor e parti di posishonamentu. Kumbiniensia no solamente pa bo klientenan, so mi a bisa awor e mester ta kumbiniente pa bo kliente, klaro, esei ta e promé lugá, pasobra bo lokalidat ta e Parti ku ta duna kumbiniensia na bo klientenan nos a mira den e kuater P'nan den e marketing mix. Pero oke, pa bo klientenan di mes. Pero pa bo mes tambe mester ta kumbiniente, klaro, den sentido amplio di pa abo komo e doño di bo negoshi e lokalidat mester ta kumbiniente pa bo i brinda bo yori tambe un benefisio pa bo, pa bo mes i pa bo negoshi. Nos ta mira di kuater bullet ei. Bo negoshi tambe mester ta, e mester ta kumbiniente pa bo negoshi tambe. E lokalidat mester ta, por ehèmpel, den un un kaminda ku ta fásil aksesibel, den un área ku ta trankil, por ta den sentido no trankil ku no tin niun tráfiko, pero trankil ke ta e ta sigur, e ta e ta bon iluminá, por ehèmpel. Tur esei nan ta kai bou di kumbiniensia pa bo negoshi i pa abo mes tambe komo e e doño di bo negoshi i klaro pa bo empleadonan tambe. Nan tambe mester por yega fásil. Meskos ku e kliente mester por yega fásil, bo empleadonan tambe. Por ehèmpel, tantu pa bo kliente komo pa bo empleadonan, bo tin un wak si por ehèmpel e ta fásilmente aksesibel si un hende ta usa transporte públiko. Esei ta un parti ku bo tin ku tene kuenta kuné, tantu pa bo kliente komo pa bo empleadonan. Pero una bes pa bo empleadonan tambe, einan si nan ta keda henter dia na trabou, ta fásil ku nan por bai un kaminda djis ei banda kumpra algu di kome, por ehèmpel, òf bai un botika si nan tin ku bai den nan break. I of si nan tin kalke otro kos ku nan tin ku hasi, e lokalidat di bo negoshi e ta e ta kumbiniente pa bo empleadonan tambe, dus mes bo tin ku tene un tiki kuenta ku e parti ei tambe. Ta p'esei nos tin ku tene kuenta no solamente ku kliente, pero nos mes, nos empleadonan i nos negoshi. I mesun kos ora bo ta wak seguridat di bo lokalidat. E seguridat ku bo ta sinti bo safe, sigur, ku e no tin hopi robo, atrako ta tuma lugá einan, bo tin security kisas, òf bo tin bon iluminashon, bo tin kamera, bo tin alarma, por ehèmpel. Eseinan tur ta kosnan ku ta yuda pa hasi bo lokalidat mas sigur, mas safe pa bo klientenan, pa bo mes, pa bo empleadonan, klaro, i tambe pa e negoshi mes. Si por ehèmpel bo tin merkansia ku ta di hopi balor, klaro bo ke pa nan ta sigur einan den bo den bo negoshi. Si bo tin stòk, si bo tin inventario, bo ke pa tur eseinan ta sigur. Oke, ke men bo ke tin un lokalidat kaminda bo ta sinti bo safe i sigur. Dus tur eseinan bo tin ku tene na kuenta awor ora bo ta bai skohe un lokalidat. Ok, dus esaki ta algu masha komun i koriente, masha lógiko, pero ta bon pa nos para ketu even djes na djes i pa nos kòrda ku e ta un punto importante pa tur e hendenan aki, bo klientenan, pa bo mes, bo negoshi i bo empleadonan. Ok, mi ta bini bèk riba e marketing mix promé ku mi bai riba e parti di posishonamentu ku mi a menshoná aki, pero mi a menshoná marketing mix, dus un ratu masha kòrtiku, kita e marketing mix manera mi a bisa kaba ta un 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 kombinashon di e kuater hèrmèntnan aki, e kuater P'nan, bo produkto, bo preis, bo promoshon i bo lokalidat, pa bo por meskla esakinan dependé kua kliente bo ke atraé, anto kiko ta e respons, e e e reakshon, e feedback ku bo ke haña di e klientenan. Ke men e bo ke pa nan kumpra mas, bo ke pa nan papia mas ku otro hendenan di bo produkto, bo ke pa nan sigui usa mas di bo produkto, usa bo produkto den maneranan nobo, den manera diferente. Anyway, kiko bo ke ha pa e klientenan ke hasi? Ki bo ke? Ke menor bo ta bai usa produkto, preis, promoshon i lokalidat pa alkansá e kliente ku bo ke. Anto, kada kliente òf grupo di kliente ta diferente. M'a duna un training tambe over di parti di segmentashon, targeting, nos ta bai den detaye riba pida ei awe, pero e tin di aber tambe sí. So, por ehèmpel, si mi ke target, si mi ke enfoká riba klientenan, ku ta, por ehèmpel, mucha, laga nos bisa mi tin un negoshi ku ta duna entretenimentu pa mucha, bouncer, spel, etc. Si ta mucha ta esnan ku mi ke alkansá, kon mi ta bai alkansá nan? Òf mi ta via nan mayornan, ta un, òf si mi ta alkansá mucha por ta, laga bisa, via skol, aunke mi sa ku via skol no ta fásil, so skol no ta laga bo hasi kasi nada den riba tereno di skol, ni rònt di skol, pero gewoon pa bo komprondé. Si mi tin ku reach òf alkansá òf enfoká riba studiante, mi no ta bai pasa, por ehèmpel, un propaganda na televishon. E studiantenan kasi na televishon mes, nan ta riba Facebook, nan ta ni sikiera Facebook, Instagram, kon e un otro ei, ai, mi a lubidá e nòmber, un otro social media ku mucha yòn nan ta hopi riba dje. Bo tin, sowieso bo tin un box ku un poko e nòmber awor aki, pero digamos, bo sa kon ke no, no Instagram, pero e otro. Ku nan ta pone portrèt, portrèt riba dje, kon un poko e nòmber awor aki. Kon tal, bo no usa televishon, bo ta usa e medionan e pa bo alkansá un studiante, anto televishon, por ta skucha radio, sierto kanalnan, stashon di radio e ta skucha, pero an TikTok ta un makora awor aki, m'a kòrda nòmber TikTok, pero tin tambe an Snapchat, te m'a kòrda nòmber. Eseinan, e nan bo ta e studiantenan, ok? Ke men bo tin ku wak ken bo ke alkansá, anto bo ta usa bo bo promoshon di akuerdo ku esei, si bo ta bo preis tambe pa, por ehèmpel, si ta 60 plus, bo ke alkansá, bo preis tambe duna un deskuento di 60 plus, studiante tambe tin un deskuento di studiante, etc. Ke men, bo ta wak kon bo ta usa diferente komponentenan aki di un manera kon ta meskla nan ku otro pa bo alkansá e grupo di kliente ku abo ke alkansá. Ok? Anto lokalidat, mira akinan, ta dependé kon bo bo kanalnan, kanal ta bo bo intermediarionan, por ehèmpel, bo retailers òf wholesalers, nos tin distribuidornan tambe. Eseinan ta bo kanalnan di distribuí bo produkto. Bo tin stores, tambe ta un kanal. Coverage ta kon nos ta bai purba di alkansá un grupo òf vários grupo di merkado. Nos ta bai den asortimentu di un produkto, klaro. Asortimentu, variashon, variedat di bo merkansianan. Eseinan tur ta kai di lokalidat. Ok, klaro, bo lokalidat mes, inventario, bo stock di produkto, transporte pa e produkto yega na bo lokalidat, pa yega serka klientenan i logístika. Pero ah, no sé para ke tur mas riba lokalidat di bo negoshi, di bo empresa. Osea ku djis bo un tiki e background, e konteksto den kual nos ta papiando, kual ta nos ta usa lokalidat komo un di e komponentenan di marketing mix pa alkansá e klientenan. I manera m'a bisa, marketing mix, lokalidat, falta lokalidat un parti di marketing mix, pero tambe e posishonamentu ta influensiá kua lokalidat ku bo ta bai skohe. Kimikamente ke esei. Laga nos bai na parti di posishonamentu. Esaki ta un mapa di un posishonamentu general, un strategia di posishoná un riba un nivel general. Mayoria bia bo posishoná bo mes pa bo tin un bentaha riba bo kompetidornan. Anto bentaha e mayoria bia ta sea duna mas benefisio òf duna mihó preis. Klaro, tin algun otro kos mas, lokalidat, por ehèmpel, ta un nan i tin bo marka, tin otro kos, pero esaki ta un strategia general ku nos por rekonosé i identifiká fásilmente kuné ta sea duna mas benefisio òf bo ta hunga ku bo preis, sea bo ta subi bo preis òf baha bo preis. Awor tin un par di opshon ku nos por skohe, nos ta mira akinan e mapa aki. E promé nos ta mira more benefits, more price. Ke men, si bo ke hopi benefisio fo'i mi, mi tambe posishoná mes komo un produkto, òf un marka, òf un negoshi ku ta duna hopi benefisio, pero guess what? Voor wat hoort wat, nos ta bisa, toch? Nada tambe por nada. Si bo ke hopi benefisio, Bo tin ku paga te p'e tambe mesun bunita ku e benefisionan ta mesun bunita e preis tambe ta. Esei nos ta mira more for more, ki ta un manera di posishoná bo mes. Awor, si nos bai, dikon esaki ta relevante? Pasobra si mi bai posishoná mi mes komo un kompania òf un marka òf un produkto ku ta more for more, mas benefisio pero mas preis, mi lokalidat tambe mester por reflehá esei. Ke men, por ehèmpel, aki na Kòrsou mi sa un lugá, un lokalidat ku ta reflehá e more for more ta por ehèmpel Renaissance Mall. Dus e pakusnan einan ku tin den e Renaissance Mall ei, nan ta duna bo hopi kalidat, produkto di alta kalidat, renombrá, etsetera, pero e preis tambe ta haltu. More for more, mas benefisio pero tambe mas preis. Òf bo por tin more, bo ta duna mas benefisio, pero e preis ta igual bisa ku bo kompetensia. Ok, ken bo ta duna awor, bo ta bai bisa, ami ta e kompania ku mi ta brinda, mi ta posishoná mi mes pa e kliente rekonosé mi komo e kompania òf e marka, e produkto ku ta duna mas benefisio, pero e preis ta mesun kos ku mi, ku mi no ta subi mi preis. Esei ta un otro manera. Bo ta bai tin un bentaha e ora bo ta bisa, mi preis ta keda bon, pero tòg mi ta duna bo hopi benefisio. Òf mi ta bai duna bo mas benefisio, pero ménos preis. Asina ta un tiki difísil pasobra atrobe. Si mi duna bo mas benefisio, pero ménos preis, ta kon mi ta bai hasié en realidat pa mi por make it happen? Mas benefisio ta kosta mi mas komo kompania, pero si mi kobra bo ménos, anto ya, ta kon esei ta bai? Ok, pero bo por purba wak si bo por hasié di tal manera. Ok? Òf ta bai the same, mi ta duna bo e mesun tantu benefisio ku mi kompetidor, pero mi preis ta mas abou ku e kompetensia. Esei ta bira mi bentaha e ora ei, the same for less. Òf bo tin less for much less. Ke men, mi ta duna bo ménos benefisio, òf mi bisa mi ta duna bo ménos preis, mi ta baha mi preis, dus mi preis ta bai den mas barata fe kompará ku mi kompetidornan, pero ya, ora mi baha mi preis, mi kalidat tambe ta baha, mi benefisionan tambe ta baha. Anto, laga bisa, pa mi relativo na lokalidat, si mi bai less for much less, ménos mi preis ta baha, pero mi benefisionan tambe ta baha, e ora bo ta kere mi por afford di bai den un Renaissance Mall ku mi negoshi, no, pero e n' tin sentido tampoko, pasobra e n' ta reflehá lokual ku mi ta bende, ku ta preis abou, kalidat abou, ora mi no ta bai den Renaissance Mall. E ora mi ta bai, por ehèmpel, na un kaminda, bueno, awendia no tin echt Colon mas, pero Colon, por ehèmpel, bo bisa tempu ku Colon tabata un tiki mas den kategoria E, bo ta haña preis mas rasonabel, pero e kalidat tambe ta bira un tiki ménos. Less, bisa the same for less, na money papia. Less for much less, ta un hopi ménos, ku si bo ta bai, por ehèmpel, di kalidat di mi ta sei, no, ta señor barata, no, pero mas manera un kuantu bisa kos ei, up is up, un tipo di kos nan ta bai den kategoria di por ta less for much less, pero bo ta mira tambe e lokalidat ku nan ta ubiká den dje, un un lokalidat asina chic. Ok, dus esaki m'a bisa pa bo tene na kuenta ku ratu ku di mes. Kon bo ta posishoná bo mes, ta bai reflehá, mester reflehá den lokalidat ku bo ta bai skohe. Ok, mesun kos ku si mi pone mi produkto na un preis haltu, mi no ta bai tin un lokalidat den un área kaminda ku ta kompania òf negoshi nan ku ta bende preis barata barata, so bo no ta klòp. Ok, si mi preis ta haltu, mi ta bai tambe den un área un tiki mas chic, un tiki mas, di manera high end, anto kaminda tambe e klientenan ku ta bini por afford e preisnan mas haltu ei tambe. Ok? Anto, aki ta bo komprondé di kon posishonamentu ta ligá ku bo lokalidat, bo ubikashon. Unda bo ta ubiká dependé di bo posishonamentu. E parti di e mall mi ta kere bo komprondé mas duidelijk, e un ehèmpel hopi kla ku bo mira klaramente kon e posishonamentu tin di aber ku bo lokalidat. E tambe tin di haber posicionamento tin di haber no solamente cu localidad, pero manera bisa cu prijs, pero tambe cu, por ehempel, unda bo ta pone promocion. Si bo ta More for More, ok, bo ta pone probablemente promocion den revistanan cu ta di clase of na den, por ehempel, un corant manera Amigo, cu ta high-end, den nan di un clase social un mas halto, ta gusta lesa corant, nan tin of high of young professionals cu tin un entrada un mas halto, nan ta bay wak mas tanto den Amigo. Si bo kier alcansa, por ehempel, mas e pueblo, bo ta bay, por ehempel, den un corant manera Vigilante of bon ja, Extra. Awendia Extra ta toch un corant mas di pueblo, pero ta hopi lesa, men hopi compania, tanto More for More como More for Less, por ta or the same for less, ta bay den Extra, so cu Extra ta gewoon hopi lesa, anto bo ta hopi hende ta wak e, pero awor si abo ta bay pa hendenan cu tin mas entrada na moda di papia, ora bo tin cu bay di acuerdo di e magazine, e revista, of por ehempel, un Class FM na radio cu nan ta scucha, of un Easy FM, esey nan ta scucha, dus bo ta bay pone bo propaganda e tipo di radio station y tambe pa bo alcansa nan. Si bo kier yega mas na hopi mas hende, en general, bo ta usa, por ehempel, un radio Direct, Radio Mas, osea, mas scucha. Ok, dus tur esakinan ta liga cu otro. Bo prijs, bo posicionamento, bo localidad y bo promocion. Atrobe nos tambe cu e marketing mix ta bin hunto. Ok, nos ta bay sigui. Awor, nos ta bay pa localidad nan mes. Mi no sa ki negoshi abo tin, pero tin diferente opcion di localidad. Awor, tin negoshi ta online. Awendia sigur, vooral den temporada di COVID aki, etc. Ta hopi cos bay online, les ta wordo duna online, nos ata nos mes aki ta duna training online. Bo por tin un negoshi puramente online, nan ta bestel online, nan ta subi website, anto desnoods bo mes bay entrega e producto despues pa nan, na nan cas of unda cu nan ta, ta un negoshi online. Ja, esey ta puramente digital, awe nos ta papia di localidad fisico, pero ta bo tin cu analisa pa bo mes kico bo kier, ki sorto di negoshi bo tin, anto ken ta bo clientenan cu bo kier alcansa, anto cua di localidadnan aki ta mas conveniente, ta pas cu bo negoshi. Bo por traha na cas, ne? Ami ta, por ehempel, mi ta traha na cas. Mi ta consultant, aparte di duna training, duna les, mi ta haci mi cos na cas, anto awor mi ta duna les, por ehempel, na universidad, mi ta bay universidad, awendia hasta universidad nos duna les online tambe. Kiermen nos tin un home-based business. Bo por tin un oficina, e un oficina cu ta bin cerca, bo pero oficina ta localisa na bo mes cas, bo por ta tin un oficina un tiki den bo cura, un oficina apart den bo cura, anto na hende mes cu bo, of tin un tienda chikito na bo cas mes, sea como un parti di bo cas, of den cura di un localidad apart den bo cas, tambe tin un opcion cu bo tin un localidad, oficina of tienda na cas. Of bisa mi ta, si bo ta un zelfstandig, bo ta un traha bo mes, bo bisa bo ta, bo mester di oficina 24 ora pa dia, pero cierto horarionan, bo tin cierto reunion cu clientenan, bo ta bay un cierto oficina, na un localidad un tiki mas central por ta, anto bo ta huur cierto ora of cierto dianan, esey nan ta un shared space. So no ta abo so ta usa localidad ey, tin mas hende manera bo tambe ta usa localidad, pero dor cu ta diferente hende ta usa, e prijs ta baha, anto bo ta comparti espacio ey cu otro hendenan. Ami sa tin varios, pero ami sa di un cu ta, por ehempel, un localidad asina, un shared space na Punda, na entrada di Punda, anto esey ta ora bo caba di pasa Pietermaai, misa Catedral di Pietermaai, asina manera bo ta sigui bay pa bo drenta Punda, bo ta den Klooster, na bo man links, het Klooster, cu ta un restaurant plus hotel, wel tegenover dje nan, na bo man drechi ora, y na mi sa tin un shared space cu nan por usa oficina, nan ta huur pa cierto momentonan. Bo por usa tambe di caminda bo ta huur oficina standaard. Ok, cu ta henter ora bo tin nan. Dus ta pa bo mira cu tin diferente opcion pa bo localidad. Bo por tin tambe un negoshi mobil. Ok, sea por ehempel, nos trucknan di pan, conocido truck di pan, Bo por tin tambe, hasta awendia tin hendenan ku ta laba outo, ha, ku ta nan tin un truck chikitu, nan ta bini te na bo kas of te na bo negoshi of kaminda bo ta traha, nan ta bini ku e mobil, ei bin laba bo outo kaminda bo ta, te nan ta mobil. Ok, bo por tin tambe Mi ta bai un tiki aki rato siguiente slide un tiki mas riba e parti tambe ku bo por tin dus no solamente negoshi ku ta mobil ku bo ta bai kuné un sierto kaminda pero bo tin ku bo ta haya manera un kiosk òf un pop up store òf no se un pop up shop bo ta bai sierto kaminda bo ta gewoon set up bo kiosk òf bo pop up store pa un un rato of un temporada, despues bo ta kita tur kos bek. Tin ku bo keda basta un temporada largu, tin ku ta un temporada bastante kòrtiku. Esei un tiki mas esei aki rato. Bo por tin un ofisina gewoon, si ta un servisio bo ta duna, bo por tin gewoon un ofisina ku esei ta mi ofisina ku mi ta bai, mi ta topa mi klientenan, mi ta hasi mi trabou einan, ora mi kaba mi ta bai kas. Tienda tambe, tienda pakus, restaurant, whatever, gewoon riba su mes. E nan bo ta brinda servisio na bo klientenan, si ta un lokalidat apart pa bo hasi bo negoshi, òf bo tin tambe sierto lokalidatnan komersial. Kiko ami ke men e ta hopi breed, hopi hopi amplio, pero kiko ami ke men ku lokalidat komersial? Esei ami ta referí na sierto lokalidatnan kaminda ègt ta negoshinan ta lokalisá einan. Por ehèmpel, na otro banda mi sa ku tin unu den Hoogstraat ku yama Triangle. E nan tin un edifisio basta haltu, mi no kòrda kuantu piso, ku tin diferente espasio pa negoshinan ku ke tin un ofisina einan, pero e ta ègt un lokalidat komersial. Òf por ehèmpel nos tin tambe na Schottegatweg einan banda di riba e área kaminda bo ta haña Xerox ku Antraco einan. Tin lo bon bini business center y nan tambe bo tin negoshinan tene bo tin sigur hasta departamentonan di gobierno of ministerionan di gobierno ku tin eidenan of otro lugarnan bo por duna training tambe einan meskos ku na Triangle nan tambe tin nan meeting room spesial pa tur esnan ku tin nan ofisinanan nan por ora reserva nan meeting room si nan mester of hasi un konferensia nan tin espasio grandi men ta ègt un lokalidat komersial kaminda bo por tin bo por hür bo espasio komersial pa bo negoshi einan. Mi esakinan ta diferente opshonnan ku nos tin. Anto rei awe nos ta papia spesífikamente di esnan ku dus no ta na kas pero ku ta apart. Sea bo ta un negoshi mobil, un ofisina ku ta riba su mes, un tienda, un pakus, un restaurant riba su mes òf un lokalidat komersial. P'esei nos ta bai focus mas tantu awe riba dje. Laga mi tira un bista si tin pregunta tambe. Mi sa mi a mira un par di comentario. Aunke bo sa a bisa mi ora hoy. Berdad, TikTok, Facebook, si mi mes a corda, hasta mi a corda riba ata mi a bolbe lubida, no ta Instagram, pero Ai, ma bo lubida e nomber atrobe. Kestion, bosan, bosan a, a kapta esei. Danki pa bosan input. Sí, ok, dus eseinan ta e, e ehèmpelnan ku nos ta bai papia un tiki mas di dje. Ok, nos ta ban sigui. Laga mi rato aki. Ok, nos sa dikon e no ke bai e siguiente slide. Mira, pega un rato asina. Sera e chat box. So tin biaha bai den chat box e manera pega. Ya, ok. Sera e chat box awor si ta bai. Ok. Awor tin tambe na Kòrsou algun zona komersial. Ok, dus einan nan ta konosí komo, bo ta standaard komo zonanan komersial, mi hopi lokalidat, hopi negoshi ta establesé nan nan lokalidat, nan ta ubiká nan komersial aki. Por ehèmpel, un konosido ta di mes sentro di siudat Punda, otro banda tin tambe Saliña, Zeelandia, esei nan ta kamindanan ku hopi negoshi ta establesiendo, mester ta pa bo tin bo negoshi apart físikamente, un lokalidat físiko ku bo ke pa klientenan bini òf un ofisina ku bo ke pa klientenan bini. Santa Rosaweg tambe mas i mas nos ta mira tin basta negoshonan ta establesiendo riba Santa Rosaweg. Men si bo ke bai ègt den zonanan komersial ku ta. brinda bo, so bo sa ku kaba ku einan tin hopi kliente lo bai, pasobra tin otro negoshinan kaba den areanan ei, esakinan ta esnan e ora ku bo por kuminsá orientá i wak den e areanan aki Santa Maria, vooral Rooseveltweg, Winston Churchillweg, Jan Noordenweg, tur e e kayanan ei ta hopi negoshi tin riba tur e kayanan aki. Ke men ya kaba bo sa ku tin un fluho di tráfiko, tantu di vehíkulo komo di hende ku ta kana di mea na pia òf ku bùs etsetera, ku nan ta den e áreanan i ta frekuentá kaba. Ke men ta un bon lugá ku bo por kuminsá orientá. Ok, pero nos ta papia diki mas di esakinan di esos. Di mes nan tin nan tur kos tin nan pro i nan kontra. Den mòlnan, tin diferente tipo di mòl. Tin e mòlnan manera habrí, ku ta por ehempel na Winston Churchill weg einan kaminda bo tin Phone House ku um, Mini Me, tin un par di lugá mas einan riba Winston Churchill weg. I despues tin un otro ku nan a habri awor ki kaminda antes tabata Kooyman, riba Winston Churchill weg, awor ki el a bira un mall habrí ku supuestamente nan ta bisa asuntu kon Pollo Tropical, tin tambe un lugá Ruby's einan ku ta bende kuminda Surinam etcetera, esei tambe ta un mall habrí. Banda di Burger King mes tambe na riba mesun Winston Churchill weg ei, e bandanan tambe tin un mall ku tin varios lugá banda di otro, nan ta un na glas asina ei. I mas promé riba Winston Churchill weg ora bo pasa kaminda antes tabata sede di Frente Obrero einan tambe tin varios lugá banda di otro, nan ta ègt banda un sorto di mall habrí. Nos tin e mallnan será tambe, Zuikertuintje Mall, Eden Mall na Sorsaka einan, Renaissance Mall di mes, Sambil. Ok, maar nos tin e mallnan mina tin hopi lokalidat kaba, negoshinan establesí kaba ku di mes kaba tin ya kaba e tráfiko di kliente einan ku bo por di probechá si bo ke bai pone un bo negoshi na un di e lokalidatnan ei. I manera mi bisa kaba e lokalidatnan komersial, mi bisa por ehèmpel Triangle na Hoogstraat na otro banda, Bon Bini Business Center na Schottegatweg Oost i tin mas. Mi mes no sa tur tur pero tin mas. Ta bisa tin un parti ku no ta bisa bo tin ku hasi bo huiswerk, bo tin ku averiguá unda tin mas di e tipo di lokalidatnan ku eksiste. Esakinan ta atraé bo pa bo bai den dje ku bo Negoshi sobra ya bo ta benefisiá di e bai ben di otro kon negoshinan ku ya tei, anto una bes klientenan ta bai na e otro negoshinan nan ta bai serka bo tambe pasobra bo ta riba e ruta einan kaba. Ok? Mira, mi sa tin un pregunta akinan, laga mi tira un bista. Ah, bo informacion tin awor ta cla y comprendibel. Hopi bon. Hey Malcolm, ga, danki Malcolm, long time. Ok, great, great. Nto contento que ta comprendibel y cla te cu awor aki. Hopi bon. Ok, nos ta bay sigui. Ok, cosa ki a bolbe pega atrobe no, mi wak si mi a cera e window di e chat. So e ta duna mi tin bia un problema. E no ke sigui bai. Sa di kon. Ok, here we go. Bon, e ora ei esaki ta un ehèmpel di si bo ke pone un kiosk òf un pop-up store. Ok, hopi ora nos tende kiosk nos por a ta pensa riba manera e e lugánan di artesania ku bo ta haña por ehèmpel riba banda di plasa den Punda einan òf na Refort Refort Village einan. No, eseinan ta ègt mas pa cosa manera, kon ta bisa, souvenir etcetera, pero i bo por hasi nan un tiki mas atraktivo, pasobra esunnan e no ta masha atraktivo pa bista di hende, pero bo por hasi nan atraktivo hende wak aki nan un por un ehèmpel. Esaki ta un tipo di kiosk, pero e ta atraktivo, ta un tiki mas, bo a bisa, no chic, pero un tiki mas Ya, e ta, ya, agradabel pa vista, un tiki mas high end. Men, bo por hasi tipo di kos si bo no tin un budget hopi grandi, bo ta djis start up, bo ta kuminsando bo negoshi. Bo no tin hopi sèn pa bai paga un lokalidat ku ta sentral, ku tin hopi tráfiko, pero ku e ta kosta bo hopi tambe. Enton esaki ta un ehèmpel. Manera esaki bo ta mira ku probablemente mi ta mira henter e Potret, pero ta parse ku ta un un lugá ku tin otro kosnan ei banda ku tin bai bin tráfiko di hende ta bai bin, anto nan ta probechá. Ok, esaki ta un kiosk, bo pone kiosk na Un lugá ku tin, por ehèmpel, un mall mes òf un shopping center. Ah, Promenade tambe ta un otro, sí, ma mi menshoná un Promenade tambe un shopping center ku tin diferente negoshi establesé ei. Anto nan tur ta aprovechá so un bo ta drenta bai un lugá, pero bai botika, anto bo ta mira un lugá bai, ah, mi ta una bes mi ta kina laga mi aprovechá bai na otro establesimentu, òf bai kome un ratu na un lugá ku tin na Promenade i nan mes tin lugá di sushi, tin de dame, etc. Ke men, bo ta, nan ta aprovechá pasobra tin mas lokalidat einan. Ok, dus kiosk ta un low cost, men hopi barata, òf ja, e ta mas barata pasobra bo no mester tin paga pa, por ehèmpel, un huur karu di un establesimentu, por ehèmpel, den Sambil òf un otro mall, por ehèmpel. Anto bo por ponele, anto si bo por sera despues anochi, ku ta sigur, bo por sera bai bini òf, ja, bo tin mas trabou, manera tur e sombré na mákina mi sowieso tur anochi, tur dia trobe atardi anochi tin ku doek op tur kos bolbe habri. Men e tin su pro ku ta mas barata, pero tin su kontra ku ta mas trabou tur dia, mas trabou atrobe. Pero ja, tur kos tin su pro i kontra, ta bo tin ku disidí kiko bo ta bai p'e. Bo por pone na eventonan, na aktividatnan ku ta organisá, manera siman pasá, m'a kaba siman pasá, 2 siman pasá. Mi kòrda dia na pasa na liña bai un evento di vegan, un vegan market ku tabata na hòfi, di kòrda nòmber di hòfi mas, pero ban di Suvek na einan, ta tin diferente booth ku nan ta pone nan produktonan vegan, etc. Si ta evento ku bo pone un pop-up store, un pop-up shop, bo ta djis establesé un ratu asina, anto despues bo ta kit'é. E bo bai den sierto bario, hasta na beach, na playa nan. Bo m'a bai un par di siman pasá, m'a bai, por ehèmpel, na Kokomo Beach. Anto einan m'a mira un señora na entrada bo drenta den e playa i nan bo bai laman, bo ta haña gewoon un señora a pone un pop-up store einan, ku ta bendiendo, e ta bende manera kos manera bijuteria, kadena, segun un par di souvenir tambe. Anyway, entonces manera sombré por ta, mi ta kòrda pèchi ku koi Kòrsou. Kestion, el a gewoon pone, mi ta mi a pidi pèrmit, mi sa si tin ku paga algu, pero e ta einan ku nan tin turistanan ta bai òf hopi hende tambe hulandes ta bai einan. Anto por ta e e ke target, e ke bai focus riba e klientenan ei ku ta bin na Kokomo Beach. Anto el a gewoon set up su pop-up store einan na laman. Ok, low cost, low budget, pero ku hopi bentaha, bo ta haña un fluho konstante di klientenan potensial ku ta bini na e Kokomo Beach aki, den e kaso aki. Ok, awor si tin mas pregunta ta drentando. Di ki preis nos por papia na sierto lokalidatnan? Ok, preis spesífiko na kada lokalidat, mi mes no sa esei. Mi no sa e preis di kada lokalidat. Mi sa si ku sin mas, si bo bai, por ehèmpel, na un Zuikertuintje Mall òf un Sambil, bo tin ku paga hopi mas tantu na huur, ku si bo ta na un di e mallnan habrí, por ehèmpel, di Winston Churchillweg. Pero kuantu e diferensia ta, mi no sa. Esei ta un parti di huiswerk ku kada ken tin ku hasi, dependé unda bo ta interesá. Awor mi ta duna bo e fasilidat i konosementu unda asina bo por kuminsá bai wak, pero e parti ei kada hende ta bai wak na área ku ta interesá e anto ta bai informá kiko preis ta. Pero bo por un idea si di kua ta mas karu i kua ta ménos karu. Esei sowieso. Ok? Ok. Bueno, esaki tabata pa kiosk i pop-up store. I kada bes ku mi kontestá un pregunta, mi ta yama ku e, ok, e problema. Bon, location, location, location. Esaki ta un dicho ku tur bisa mas shopping mes di negoshi, di business. Location, location, location. Di kon pasobra lokalidat ta sumamente importante pa por haña bo klientenan. Ok, lokalidat ta importante. Awor di kon, ban wak. Un ehèmpel klásiko mi ta usa awor aki, pa bo kua ta e kompania mas konosí mes, McDonald's. Kiko ta nan business model? Promé ku mi lesa, mi ta kòrda semper m'a lesa i ora ainda mi papia over di lokalidat. Obviamente, usa ehèmpel aki, mi mes tambe ta usa awor aki, so bisa, bo kiko ta eigenlijk McDonald's su negoshi, kiko ta e kos ku nan ta eigenlijk hasi negoshi den dje? Obviamente, bisa un fast food. Pero e kos prinsipal ku nan ta ta real estate. Nan ta negoshi di real estate. Anto, ban lesa huntu ku mi aki na. Ta bisa, the company owns all the land on which its restaurants are situated, which is valued at an estimated 16 to $18 billion. Ok, dus nan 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 bisa na Amérika, nan por ta otro pais ta diferente, nan ta usa mas mas franchise, dus ku na Kòrsou tambe, pero en todo kaso na Amérika, McDonald's mes ta doño di tereno na kada un di su restaurant, anto e tereno ei ta bal 16 pa 18 bion dòler. The company earns a significant portion of its revenue from rental payments from franchisees. Pasobra, nan tin e nan ta doño di tereno, nan restaurant traha riba nan, esnan ku tin franchise, tin ku paga huur. Ok, tin ku paga huur pa e tereno ku nan ta usa ei. Ok, anto e nan McDonald's tin su entrada, gran parti di entrada, un parti signifikante. These rent payments rose 26% between 2010 and 2015, accounting for one-fifth, 20% of the company's total revenue at the end of that period. I mean, e parti aki di real estate, ku nan tin tereno, ku nan ta huur ku nan franchisees, nan tin e restaurant McDonald's, e ta duna nan, ta duna nan 20%, kinta parti di nan revenue. No mira trobe location, mas nan ta kumpra e tereno nan na lokalidat nan sa prime location, tin hopi tráfiko, hopi hende, lugá nan den siudat nan grandi, nan ta kumpra e tereno nan aki pa nan huur ku e nan ku ta kumpra nan franchise, nan ta echt building real estate. Pasobra location is everything, location, location, location. Okay? Importansia di bo lokalidat. Kiko ta importansia? Paso bo lokalidat ta afektá kuantu sèn bo ta bai haña, kuantu entrada bo ta bai haña. Sobra, depende unda bo ta lokalisá, kuantu kliente lo bo haña. Ata tambe si bo ta atraé kliente, si òf no, depende di bo lokalidat. Ok? Anto, esei ta influensiá mesora bo entrada. Anto, bo gastu nan tambe, so depende unda bo ta ubiká, den un lugá mas sentral, mas frekuentá, ta mas sèn bo tin ku paga na huur, òf si ami sa si ta bo mes kumpra e tereno, mas sèn ainda pa tereno, huur bo tin ku paga mas tantu ben. E ta afektá bo gastu nan, pero tambe bo entrada. Di otro manera, un tiki tegenstrijdig, manera ta bisa na hulandes. Di manera, ok, bon, kiko bo. Pero, manera bisa, tur kos tin su pro i su kontra. Pasobra, si bo invertí den lokalidat, pa bo entrada, bo bai entrada. Pero si bo no ke invertí den lokalidat sentral, ku tin hopi bai ben di hende, bo no ke bai paga preis pa bo huur, por tantu, bo ni afford pa ora bo ta kuminsando. Pero bo buska un lugá ku ta ménos sentral por ta, òf ku tin ménos trafikashon di hende, pero ta botando toch tin bai ora hasi mas propaganda, ora bo no ta gewoon riba kaminda pasa mira bo bisa e mi bai kumpra algu ei. Mas manera por ehèmpel, tur toko nan snack nan ta gewoon nan ta riba lokal nan lokalidat nan stratégiko ku bo ta pasa banda bo tin set bo riba banda bo riba ruti banda bo. Bo tin gana kumpra un koi ches, bo tin gana kumpra koi bebe, bo ta para na kanto kualke snack, bo ta para nan, bo ta mira nan, bo ta para kumpra algu. Atrobe da lokalidat, loke, pero nan ta paga pa e tereno e pa e huur, pa nan por haña entrada. Si nan ta den un lugá un tiki mas apartá, o no sabi nan, nan tin paga mas na propaganda ora ei ke men ta sea un òf otro. E lokalidat ta influensiá bo marka. Of eigenlijk bo marka ta influensiá, nan tur dos ta influensiá otro di kon. Si bo tin un marka, por ehèmpel, ku ta un marka echt, un ehèmpel, pa mucha, bueno, tambe pone bo un lugá di mucha manera Top One Toys òf un asina, bueno, tambe pone den un área industrial. So, in dat klopt. Por pone, por ehèmpel, un kaminda ku bo si tin un lugá mucha, un kaminda mucha, nan ta hunga, por ehèmpel, na Sambil, por ehèmpel, tin un lugá ku tin mucha tambe hunga, nan ta pone, djis banda, mucha tambe hunga, anto ora nan kaba bisa, ata mama mira, mi mira lugá e koi hunga, porque mama ta kumpra, papa ta kumpra koi hunga, pa djis banda nan. Òf na Eden Mall, na Sorsaka tambe bo tin e lugá ku mucha ta hunga. Anto, si bo pone ora bo lokalidat i nan ta kos pa mucha, bo ta bende. Bo ta hasi uso di ku tin kaminda di mucha ku ta bai einan, dus ta bisa atrobe e ta influensiá riba bo marka ku bo tin, kiko bo ta bende, kiko bo ta hasi, òf bo imágen di bo kompania, di bo negoshi ta afektá, ta influensiá e lokalidat ku bo ta bai skohe. Despues bo bisa posishonamentu ta afektá bo lokalidat, wèl mesun kos bo marka, bo imágen ku bo ke presentá di bo kompania, di bo negoshi òf di bo produktonan ta bai mano a mano ku e lokalidat ku bo ta bai skohe. Ta p'esei, tur esakinan ta wòrdu influensiá dor di bo lokalidat. Anto bo a bisa kaba si bo ta atraé kliente, asi bo ta atraé empleado. Pasobra si bo lokalidat ta un kaminda difísil pa hendenan ku ta traha serka bo, anto sèl efor nan ta usa transporte públiko, pero e difísil pa nan yega, ora e ta mas difísil pa bo atraé empleado, depende atrobe ki sorto di empleado bo tin mester. Ok, pero e localidad tambe ta un rol pa bo empleadonan cu bo ke haña. Dus si bo ke haña high end, hendenan mas un nivel mas haltu, pero e tambe bo localidad tambe mester refleha esey. Ok, dus esey ta e ta bay den tur e aspectonan, tur cos ta liga na otro. Pues, conclusion, bo localidad ta afecta bo exito den bo negoshi. Pasobra bo localidad ta determina bo entrada, bo gasto, bo marca, bo imagen, bo clientenan, bo bo empleadonan. Dus bo bo exito of falta di exito ta gran parti ta na bo negoshi, ta liga na bo negoshi, na na sorry na localidad di bo negoshi. Ok, laga mi wak, kisas mi ta mira un pregunta, mi tin un lista. What about aeropuerto? E nan huur ta caro? Interesante cu bo a bisa aeropuerto, pasobra mi a lubida e menciona, mi tabata tin aeropuerto, pero esei mi a lubida, dan just mi a mira e aeropuerto. Aeropuerto tambe bera ta un caminda cu tin high traffic, tanto di nan di turista, pero e nan local cu tambe cu ta biaha. Anto atrobe mi no sa e prijs precies, pero mi ta imagina mi ku aeropuerto tambe ta un localidad ku lo ta caro. Pasobra e ta high traffic y bo tin no solamente high traffic, pero bo tin un captive audience. Kiko ta un captive audience? Un captive audience ta e nan no por bai ni otro caminda. Nan por bai ni otro caminda. Ta p'esei ki bo ta mira e prijsnan den e localidadnan den aeropuerto ta bon caro. Bo cumpra un pan so of un croissant ta mei seis florin of un juice ta shete florin. E ta mustra manera exagerado, pero ta asina e prijsnan ta den e aeropuerto einan. Pasobra bo tin un captive audience y mi ta kere tambe un par di persona nan tin cu paga huur alto tambe ke nan ta aprovecha y hisa e prijs mesora pero gran parti dje prijs ta pasobra ta un captive audience bo por bai otro caminda dus si hamber dal bo na aeropuerto e tante nan bo tin dus paga e prijs caro of keda cu hamber ok dus ta pesey tambe ora di mesa ta un prime location tambe anto e huur lo ta un tiki mas caro cuanto e huur ta mi no sa precies si pero mi por magina mi ke ta caro si. Yes? Si tin mas pregunta, Rey, laga mi sa. Ah, e ta tax free. Esei mi sa si ta pregunta of ku ta bisa ku ta tax free. Mi no sa si ta tax free of no, esei mi no sa. Anto, si ta sneu ora ora ku ta bisando Cenip, ta bisando ku e ta tax free ora pa bo ta den aeropuerto, no si ta sneu ta un bentaha. Pero mi mes no sa e detaye ei si no. Esei ta atrobe parti di bo huiswerk ku bo tin ku hasi, pero aeropuerto tambe ta un posibilidat depende si bo ke high traffic, anto depende kiko bo produkto ta i ken ta e klientenan ku bo ke atraé. Ok? Alright, nos ta ban sigui. Alright, sí. E otro pregunta kardinal ta ki persepshon bo ke krea pa bo negoshi? Bo lokalidat tin hopi influensha den e persepshon ku bo ke krea. Wak aki bo, bo ke krea un persepshon ku bo ta un kompania eksitoso, anto bo tin ku bai tambe den un un área kaminda e persepshon ta, hey, si e negoshi aki ta akinan ta pasobra e negoshi aki ta eksitoso. Òf juist bo ke tin bo ke duna e persepshon òf asta e posishonamentu ku bo ta un kompania ku ta bende kos barata, pasobra ami juist ke bai reach e kliente ku no tin tantu entrada, mi ke bai pa e parti di more for less or less for much less, whatever. E nan yore ami juist ke tin un percepcion di ta barata, anto mi ta bai na un area ku nan sa hey, e area aki ta un area ku mi ta haña, mi ta haña kosnan barata, manera na Merka bo tin e outlet mall, bo bai nan bo sa ku ta kosnan sumamente barata bo ta bai haña. Ok, dus asina e. Of juist bo ke tin un persepshon di ta un kompania of un produkto, un marka chic. Anto bo tin ku bai den un lokalidat chic tambe. Of bo ke ta juist kumbiniente, por ehèmpel e mobil, e mobile business ei. Komo bisa bo ta bai ku bo bo truck, bo ta laba hende su outo bai te na nan kas of na nan trabou, mi ta duna bo kumbiniensia. Tin ku paga pa esei tambe, klaro si, pasobra mi ta bai te na bo kas. Of bo ke tin un persepshon ku mi ta un negoshi por profeshonal. Por ehèmpel, si bo ta hasi online business, si ta esei ta bo trabou, bo negoshi, nos no papia di online, pero un ehèmpel tòg, si ta online, anto bo ke duna e persepshon di ta profeshonal, bo por tin un un email address, bo nan tin ku bini bin hasi tur kos, nan tin ku bai riba bo website of nan ke contact bo digital, so ta digital bo ta, anto bo tin un email address ta @gmail.com, @hotmail.com. No, pasobra bo ke tin un email address e ora ku bijvoorbeeld at kaminda e bo negoshi si ta McDonald's, @mcdonalds.com. Ok, bo tin ku paga un tiki mas pa e email address ei, pero esei ta duna bo persepshon atrobe di ta profeshonal. Anto bo nan bisa, ok, e negoshi aki mi tin ku konfia pa hasi tur mi kosnan online pa mi, anto ni un email address e no tin di su mes ku ta mas secure, por ehèmpel, no, e no tin nada a ber ku security, pero un ehèmpel, no? Atrobe e persepshon di profeshonalismo, mi mes tin mi mes kosnan in place, etc. Ok? Eseinan ta pa bo tene kuenta e persepshon ku bo ke krea ta ligá atrobe na e lokalidat ku bo ta bai pone bo negoshi na dje. Ok, un par di aspekto, un tiki mas detaye awor ku bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta bai skohe bo lokalidat. Promé kinan, bo lokalidat ta kuadra ku e demográfiko di bo klientenan? Un palabra un tiki grandi, demográfiko di bo klientenan. Bo ta mira aki bou, demográfiko, nos ke men ku life cycle stage, nan entrada, nan edat, nan estilo, unda nan ta frekuentá, unda nan ta pasa tempu. Mi ta bai e siguiente slide un ratu bin bèk un chis. Aki nos ta mira kiko ta e aspektonan demográfiko. Bo ta wak edat di bo klientenan, kategoria di nan edat, 20 pa 34 bo klientenan ta of juist 60 plus, 65 plus, 65 pa 49, esei ta edat. Género, sekso maskulino, femenino, size di famia, depende si ta kosnan, ki tipo di produkto, ki tipo di servisio bo ta brinda, por ta size di famia ta hasi un diferensha. Por ehèmpel, outo. Ai, nan, si bo ke bende un sports car, size di famia ta hasi un diferensia nan. Of family life cycle, esei mi a bisa, mi a menshoná awo, ya, i nan bo ta un pareha yòn, of bo ta wende hendenan soltero of kasá, kasá ku yu, kasá sin yu, single parents, mama soltero, tata soltero, no kasá, of ku nan bisa empty nest, ku nan yunan a bai studia, nan so a keda den kas, etcetera. Bo ta mira nan tin varios, of ku no tin niun yu bou di 18 aña, esei nan ta life cycle. Diferente life cycle, nos tin stages den un life cycle di un pareha of un hende soltero. Anto bo ta wak kiko bo produkto ta, bo servisio ku ta bai atraé ki tipo di kliente ku ta den kua family life cycle nan ta, kua stage. Kasá, no kasá, ku yu, sin yu, un yu, mas yu, yu a bai kaba, etcetera. Nan ta mas stabil kaba, nan a settle down, nan a kuminsá traha, nan ta ganando sèn, basta tempu, bo ta yega na entrada. Entrada bou di tantu, bo tantu mil florin pa luna òf pa aña. Nan trabou, nan profeshon, nan edukashon, nan religion, nan rasa, nan generashon, baby boomer, generation X, millennial, etcetera. Ok, i nashonalidat. Yu Kòrsou, hulandes, latino, venezolano, kolombiano, jamaikino, surinameño, chines, arabir, etcetera. Ok, eseinan ta e lokual nos ta yama demográfiko. Ke men, bo lokalidat ta kuadra ku e demográfiko ku e klientenan ku abo tin i ku nan ta bini na sierto lokalidat ku, ke men, bo mester atraé nan ku e lokalidat ku bo skohe, dependé ki demográfiko nan tin, nan entrada ku nan tin, nan edat. Estilo, nos papia di estilo, e nan bo papia, por ehèmpel, si bo klientenan ta klientenan ku ta mas elegante, por ehèmpel, bo no ta pone bo lokalidat den un parti ku tur kos ta masha kasual. Òf si juist bo ke atraé muchanan yòn ku ta mas hip, stylish, bo no ta bai den un área ku ta mas tradishonal ku bo lokalidat. Ok, desina nos ta men ku estilo tambe. Òf unda bo klientenan ku bo ke atraé, ku abo ke fiha riba nan, unda nan ta frekuentá, nan ta bai mas den áreanan di Sambil òf juist nan ta bai den área di Santa Maria, Winston Churchillweg, Jan Noorduynweg. Awor mi ta usa un ehèmpel. Si bo ke atraé, por ehèmpel, un demográfiko di hendenan ku ta profeshonalnan ku tin entrada un tiki mas moda na moda di papia, un área ku lo bo ke pone bo negoshi ta, por ehèmpel, na Caracas Bay. Si bo ke haña hende ku tin mas moda pa bin gasta plaka den bo negoshi, na Caracas bai nan basubra. Ora nan ta kore bai kas, ora nan ta bayendo kas asina aki, nan tin ku pasa banda di bo negoshi, por ehèmpel riba Caracas bai weg òf den área di Caracas bai basubra. Ke ta e bario, kua bario nan tin riba? Na Yantil. Den nan ta bai Yantil òf Brakkeput òf Zuurzak, Zorzaka. Tur e áreanan i bandanan ku ta pasa pa bai Caracas bai pasa bai abou ta áreanan di hendenan ku tin mas moda. Ke men bo ta buska un lokalidat di akuerdo ku e demográfiko di bo kliente ku si ta eseinan bo ke reach. Si bo bisa no ami ke mas krioyo, mas lokal, anto bo tin ku bai na un área kaminda ta eseinan ta bai mas den sentro di siudat, por ehèmpel Punda, otro banda òf Saliña. Ok, dus esei bo tin ku tene kuenta. Unda nan ta frekuentá, unda nan ta pasa nan tempu. Pasobra kaminda nan ta pasa nan tempu e nan tin mas chèns ku nan ta bai si bo negoshi ta den e área ei kaminda ya nan tin kustumber di hang out, nan ta bisa, frekuentá, pasa tempu. Oke, bo klientenan ya ta hasi kompras den e área ei? E ta, e ta, e ta pas na e siguiente parti. Bo lugá òf e área ei, bo lokalidat ta fásil alkansabel? Tantu pa hende ku tin outo òf ku tin ku e bus, ku e konvoi, transporte públiko, e área ta sigur, e ta safe, por ora anochi si bo ta keda abrí anochi òf bo tin ku bai keda lat anochi na bo negoshi promé ku bo bai kas, bo ta sinti bo sigur, tin sufisiente lus. Oke, asina bo tin ku wak pensa kual lokalidat bo ta bai skohe pa bo negoshi. Visibilidat, un otro ke nan ta krusial, pasobra nan mester por mira bo, Ke nan mester por sa ku bo ta eksistí, ku bo t'ei. Si no bo tin bai pone hopi sèn na propaganda, so niun ta mira bo ta den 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 chokamata òf den trailon di Dios, niun ta mira bo tras. Bo tin bai promove ora ei. Kaminda tin fluho di tráfiko, nos ta menshoná e partinan aki. I fluho di tráfiko tantu di outo komo na pia, peaton, hendenan ku ta kana por ta den e área ei. Nos ta kana, e ta kana wak un lugar ta fácilmente ta stap drenta den bo negoshi si bo ta riba e áreanan ei kaminda tin na pia, manera di sentro di siudat, un otro banda, por ehèmpel. Asta por ta tiki na Saliña tambe. Ok, pasobra atrobe esakinan ta afektá bo benta, anto si afektá bo gastu, di mes mas sentral, mas gastu, pero bo ta chèns ta bo ta haña mas benta tambe. Si no, si no tin, si e no ta kosta hopi, un tiki mas leu, pero de bo no ta haña hopi benta, bo tin ku hinka mas sèn den propaganda. Fasilidatnan ku tin kaminda bo ta bezig orientando unda bo ke pone bo negoshi, ki fasilidat tin? Tin parkeerplaats, parkeo? Aki na Kòrsou sigur si ta un issue pasobra tin dor ku nos ta asina chikito tur kaminda tin lugar di parker anto si bo ke kliente bin serka bo manera si ta un restaurant bo tin anto e nan no por parker kiko ta bai sosode? No komo de ku awoki mes tin sierto lugarnan ku a abri den otro bar nan tin lugar di parker nan ta kana parker dilanti di otro hende su kas òf na otro resto dilanti di otro restaurant bai parker na un restaurant ku tin si tin parkerplaats anto bo bai esun ku no tin parkerplaats. Ke men bo tin ku wak ora bo mester kumbiniente pa bo klientenan i pa bo mes, pa bo empleadonan, papia di e parti di kumbiniensia ei. Bo tin bon konekshon di internet einan den e área ei. Si bo tin, si bo ta un negoshi bo mester tin hopi kontakto ku kliente, tene reunion ku kliente, kaminda bo ta i tin espasio den e área ei òf den e lokalidat ei pa bo tin un meeting room pa bo tene reunion ku bo klientenan si ta esei bo tin mester. Wak tambe ki otro negoshinan tin den bisendario, negoshinan ku tin di aber ku loke ku bo mes ta bende tambe pasobra òf otro negoshinan ku ta atraé e mesun demográfiko ku abo ke atraé? Pasobra si ya e demográfiko ei di bo klientenan ku abo ke ya nan ta bayendo na otro negoshinan den área, bo tambe ta bai pone mesora den área pasobra ya nan ta bayendo einan kaba. Ok, awor e parti di boso anto anto bo bosan ta yuda otro, bosan ta traha huntu ku otro, bo ta diferente negoshi, pero bosan ta un ta yuda otro, boso e kliente ta bin aki, anto ora e kliente bin e ta mira mi tambe, mi tambe ta probechá, òf e kliente ta bin pa mi, anto aya banda mi ta probechá ora e sali fi mi ta bai hasi ki otro negoshi einan. Awor, bo ke bai banda di kaminda bo kompetensia ta si òf no? Esaki tin tin dos bista riba esaki. Tin ta bisa, Purba no bai kaminda ya bo ya ta saturá ku yen kompetidornan kaba. So, si ya tin yen kompetensia di bai nan kaba, ki bo tin buska? Ya tur hende bai nan kaba. Di otro banda bo bisa, wèl, ta pasó ya hendenan ta bai hendenan, mi tambe ke pinta dje bolo, mi tambe ta bai einan. Bo ta mira esaki, por ehèmpel, hopi bia kamindanan di fast food. Hopi bia den área kaminda tin un lugá di fast food, tin otronan tambe. So nan tambe nan sa ku e klientenan ta bin banda nan, ta nan tur ke un pida di e bolo. Si ta un manera di wak, men juist bo ke bai kaminda bo kompetensia ta, anto tambe un punto importante ta ku bo si bo bai kaminda bo kompetensia ta, pasobra ya kaba nan si hasi nan huiswerk, anto nan a paga tinu wak si e demográfiko ku nan ke ei ta bin einan, anto abo tin e mesun demográfiko ke bo ta hasi chòkò, bo ta bo ta probechá di e e huiswerk ku ya nan a hasi kaba. I probablemente nan tambe ya ta hasiendo propaganda kaba, Ma ya área ei ta konosí kaba, anto rei abo no debe paga èkstra sèn na propaganda, so ya nan hasi e trabou pa bo kaba. Oke, dus bo por wak di dos manera, juist bai kaminda bo kompetensia ta, òf si hende bisa, no, mi no ke bai juist kaminda mi kompetensia ta pasobra ya òf mi no ke bai kompetí head to head, e ta bira mas un bringamentu pa kliente, etsetera. Oke, ke men ta abo ta disidí kiko abo ke tur dos tin nan pro i nan kontra. Mi a bisa, so si bo bai kaminda bo kompetensia ta, bo ta Haña loke nan di, aunke ya bo tin e bringa un tiki mas, ya nan tei nan kaba, abo ta pas komo kei na mo di papia. Pero bo ta nei mei, bo ta loop mei riba loke ku nan ya a logra kaba den e área ei tambe di otro banda. Ok, kiko mas? Aksesibilidat. Nan bisa kaba pa bo klientenan mes, bo empleadonan, pero tambe pa vendors, suppliers, si bo ta un kompania of un negoshi ku mester di hopi material mester wòrdu tresé serka bo, bo mester tin manera un inventaris, bo mester tin stock, e hendenan aki ku ta trese bo merkansia pa bo nan mester por yega fásil tambe, si nan tin truck grandi nan mester tin un lugá ku nan por yega, un lugá di parkera òf whatever, nan mester tin fásil aksesibel, bo mester tin, si bo mester tin espasio pa bo tin bo bo merkansia, bo mester tin un lugá ku tin espasio pa storage. Entonces, si bo ta wak, bo tin ku tene kuenta ku esei ta mehor ku kaminda bo ta pone bo negoshi, bo mester tin un espasio grandi atras pa bo pone bo merkansia, por ehèmpel, i ku e ta safe. Òf si bo ke tin un lugá ku ta aksesibel pa hendenan ku ta desabilitá, desabilitá, nan no por kana dje bon òf nan ta den ròlstul, ku bo ke ta aksesibel pa nan tambe. No ta un trapi tin òf un un alsera, pero bo tin un pida ku nan por gewoon subi ku ku rolstoel por ehèmpel. Esakinan bo tin wak tur ki aksesibilidat bo ke tin pa e demográfiko, e klientenan ku abo ke atraé. Ok? Laga mi wak si tin pregunta promé ku nos bai ke un siguiente parti. Laga mi wak. What about Facebook ku Instagram? Kiko e persepshon akinan? Mi ta kere e pregunta ta ku si bo ta usa Facebook ku Instagram pa bo hasi bo promoshon, kiko e persepshon einan ta? E persepshon einan ta ku bo rita un un kompania ku souiso bo ta bai mee ku tempu, ku bo ta digitalisá, anto atrobe bo tin ku wak bo demográfiko, kimen ken bo ke alkansá, nan ta usa Facebook, nan ta riba Facebook, nan ta riba Instagram, anto bo ta hasiel pa bo alkansá nan. I si bo budget no ta dje grandi, i tambe bo por usa esakinan, e medianan sosial aki, pasobra e gastunan pa promoshon ta relativamente abou kompará ku propaganda na televishon, na radio, den korant. Bo tin ku paga, pero e ta hopi ménos komparatif, no? Komparativamente ku e medionan tradishonal. Dus esei ta e impreshon ku bo Bo ke logra ku bo ta haña ora bo ta riba e medionan sosial? Sí, ku bo ta un kompania ku ta, pasobra awendia ta esei ta einan, mayoria hende ta einan, nan ta buska nan, òf mayoria no, hopi hende, òf depende bo demográfiko. Si bo demográfiko ta hendenan 60 plus, bo ta ta hopi di nan ta riba Facebook. Ok, dus aunke nan por nan ta usa email sí, por nan ta usa, nan ta bai riba websitenan wak kos sí, hasta WhatsApp, pero por ta no riba Facebook masha. Dus atrobe bo tin ku wak bo demográfiko promé ku bo disidí kua medio bo ta usa pa bo promoshon. So atrobe ta determiná dor di ken abo ke alkansá. Yes? Ok. Um, mi tin ku sera e kos aki, nos a sigui ta bolbe mane pegando atrobe, mi no sa dikon. Uh, ok, esaki nos a papia di dje kaba. Ok, ate pari di hasi bo huiswerk. Ok, dus bo tin ku bai averiguá bo kostonan ta pa e lokalidat, ki preis nan ta pidi, si ta un um, lugá òf si ta un, si ta un tereno ku bo mes tin ku kumpra, bo ke bai mes bai traha bo lugá einan i e tereno su preis, òf si bo paga hür mensual, Kuantu nan ta kobra nan hür, si bo tin ku paga sierto belastingnan, si bo tin ku hinka sèn invertí den renobá e lokalidat ku benda bo ke bai, esei lugá no ta muchu bon, bo tin ku renob'é, bo tin ku bai ahustá sierto fasilidatnan di telekomunikashon ku no tin òf ku juist abo ke òf òf utilidat, me awa, koriente, tin konan ku no ta bon. Of bo mester gas si ta restaurant anto no tin, bo tin ku bai un zorg pa awor instalá tur e kosnan aki pa bo por haña bo konekshonnan nesesario, bo utilidat, bo awa, bo koriente. Oke, bo tin ku bai invertí den esei nan of ta haña kon aki kant en klar kaba na e lokalidat ku bo ta bai. Bo mester sierto pèrmitnan, hasta nan mobil tin mester di pèrmit of sierto lisensia, sierto vergunning pa nan por kore bai ku e e manera un truck di pan nan mester sierto pèrmit, tòg? Anto mi no sa esuna ku ta bin laba ka laba outo na bo kas eso mi no sa pero ta kos ku bo tin ku averiguá bai buska pa sa si ta kos ku bo mester si òf no. Ke bo por puntra por ehèmpel na mi sa si fundashon pa konsumidó ta duna bo e e kosnan e kámara di komèrsio por ta tambe por duna bo sierto òf na gobièrnu na na VVRP, ROP, kesei nan lo por duna bo sierto informashonnan asina ei. Si ta kosnan ku bo ta esei ta bo huiswerk ku bo tin ku hasi. Papia ku otro empresarionan den e área ku bo ta bes ta orientá wak si akaso bo ke bai einan, wak si nan ta satisfecho ku e lokalidat. Nan ta haña bon probecho, nan ta haña fluho di kliente i nan ta puntra tambe di sierto patronchinan ku nan ta mira den tráfiko. Bai bo mes tambe papia ku e empresarionan den e área si tin nan bo ke bai, Papia ku nan, tene nan feedback, pero bo mes bai. Bai wak si tin hopi fluho di tráfiko di kliente, sea den dia, meinta, merdia, anochi, atardi, anochi, den weekend, den siman. Ki ora tin mas fluho? Pa bo tambe sa e ora i kon bo tin ku bai atendé ku bo bo negoshi, si ta einan bo ke bai establesé. Ok, dus papia ki otronan, e empresarionan, boso huntu boso por yuda otro tambe bai dilanti den e área ei kaminda bo ke pone bo negoshi. Ok, anto esaki ta kasi último ku mi tin, ok, ora tambe so na falta un pida importante di e presentashon di awe. Esaki tambe ta un kos ku ta bon pa bo sa, pasobra a base di klasifikashon di produkto, klasifikashon di produkto bo ta bai buska bo lokalidat. Nos ta kuminsá ku convenience products. Ta na ingles pero na nos ta papia nos ta hasi na papiamentu. Bo tin convenience products, shopping products or specialty products. Convenience products ta produktonan ku bo ta kumpra frekuentemente. Anto bo ta kumpra nan mesora, bo no ta para pensa bai buska, bai wak preis, bai kumpra bai. Bo ta yega bo ta kumpra esun kosnan preisnan hopi abou. Ok? Bo no ta kompará anto bo por haña nan masha hopi lugá mes. Ok, manera mangel, korant, juice, ice cream, chips, chukulati, e tipo di kosnan e ta kosnan ku bo ta haña na tur snack, tur supermarket, minimarket, toko, noem maar op. Anto konan ku bo ta yega kumpra asta den supermarket nan ta pone kosnan ei nèt ora bo ta bai paga tòg, pasobra bo ta mira un chukulati, bo ta bira nan ku e chukulati, pasobra e ta einan. Pasobra bo ta nan ta kosta hopi sèn. Pone na unda ku ta, bo no ta bai wòrdu kompará masha esei ta convenience products. Kon esaki ta relashoná ku bo lokalidat? Si bo ta convenience, si ta convenience products bo ta bai bende, kosnan ku bo ta kumpra, hende ta kumpra nan hopi frekuente, mesora, nan ta basta mas abou den preis, no ta kompará masha. Bo mester bai un kaminda ku bo ta haña kantidat di hende. Oke, akinan bo tin bai wak hopi tráfiko, hopi, akinan bo tin wak kantidat di hende. Sobra mas tantu hende bo haña, mas benta bo ta haña, pasobra ta kosnan ku manera tur e convenience store, mini market ke kon ai ta hasiendo a kantidat di hende. Pasobra bo no ta haña hopi margen di benta, so e preisnan ta abou, dus bo mester haña kalidat, bo mester haña volumen. Dus bo tin ku bai un lokalidat ku bo ta haña hopi hende. Di otro banda, shopping goods, e mes ta bisa tambe ta shopping goods, goods ku bo ta bai, bo ta bai shop pa e produktonan aki, bo ta kumpra nan tur ora, ménos frekuente, e preis ta mas karu, mas altu, bo ta haña nan tur kaminda, anto bo ta ègt bai hasi un esfuerso pa bo kompará preis, por ehèmpel un telefòn selular, un un televishon, un microwave, un wasmachine, un auto, esei ta kosnan mas grandi kaba, televishon, ki mas? Frishider, etsetera. Bo pensa, bo pidi appliances, aparatonan, ta kosnan ku bo ta bai shop around. Bo ta yega kumpra mesora, no bo ta haña nan tur kaminda tampoko. Ok, so nan ta kosta un tiki mas tantu sèn, dus bo ta bai invertí sèn, bo ta bai wak bon rato, unda hopi bo ta yega kumpra. Dus si ta shopping products abo tin den bo negoshi, bo tin bai wak ora no kantidat di hende pero kalidat di bo klientenan. Hendenan ku por afford e produktonan mas tantu i ku ta usa e produktonan pasobra ta kosnan ku ta kosta mas sèn i ku ta kumpra henter ora. No tur ora bai anda kumpra, ke bo ta repeat customers mes un repeat ku e convenience. Convenience henter ora hende keda kumpra, kumpra, kumpra. So tur ora nan ta kumpra koi kome, e kos a kaba nan bolbe bin kumpra, nan ta bolbe bin kumpra. Pero un shopping product ta dura hopi tempu, bo ta kumpra un rato, despues aki aña atrobe bo ta bolbe bin kumpra. Ok, me nada bo mester wak calidad, bo ta wak un localidad, bo ta haña calidad di cliente. Bo no ta bai focus riba cantidad, pero calidad. Ke manera esei, bo ke ta tok tok wel caminda cu den bicendario di caminda tin basta trafico, pero no cu bo mester mester ta den un caminda cu tin high traffic, pasobra hendenan ta bin busca cos so nan ta bin shop around, nan ta bin bin wak. Pero un convenience product si bo mester wak bo localidad masha bon, pasobra bo mester di caminda tin hopi hende, pasobra si no bo ta perde bo e benta, e oportunidad di benta. Ok, so comprende e diferencia? Convenience bo tin wak hopi hende, cantidad di hende, cantidad, shopping product bo tin wak calidad di hende, enton bo tin un tiki mas e ben ya un tiki mas flexibilidad unda bo ta wak por ku si bo no ta ègt kaminda ta hopi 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 sentral pero un tiki un tiki mas un tiki mas no no bai den un kaminda den Chokamata pero hendenan ta bin buska tòg pero nan no ta bai hopi leu for nan kas nan ta den nan outo kore bai buska wak aki wak aya shop around pero no muchu leu tampoko bo mester tòg un tiki mas serka di e área di hendenan ku abo ke atraé e demográfiko ku abo ke atraé. I por último tin specialty products, esaki nan ègt ta preisnan hopi mas karu i nan ta bai hasi un esfuerso hopi mas grandi pa kumpra produkto so nan kere. Eigenlijk nan nan a nan a wòrdu bendí ka e produkto awor nan ke e produkto nan ta bai buska pa nan hañ'é. Unda un bòrdi unda ta nan ta bai busk'é nan kere so nan ke. Ta produktonan úniko ku sierto marka no bo ta haña tur kaminda tampoko dus bo ta bai bai buska pa bo hañ'é. Ok, esei ta specialty product. Como dije, la mayoria di nos como empresario o ki ta haciendo nos ta den convenience products of por ta shopping products. Entonces, de, de acuerdo que sea bo tin cu wak, si bo unda bo ta bay localiza, ubica bo, bo negoshi pa bo atrae sea cantidad of calidad di cliente. Ok, dan mi wak si tin pregunta mas akinan. No, ni un pregunta nobo. Ok. Bon, que nos ta casi yegando den e parti final. Ok, bon, prome cu mi akinan, se ta e parti cu ami kier a comparti. Awor mi kier a laga un bon amigo di mi comparti cu boso su experiencia personal. El a habri aña pasa un food center, anto e mi sa ku e proseso ku el a pasa, enton mi tabata ke pa e mes bai konta boso nan kon e awor kiko ta e proseso ku e a pasa den pela. analisa, hasi su huiswerk, pa wak unda e ta bay scoge su localidad. Anto, esaki ta un tur bosnan mi ta introduci ora Roselo Martina, e ta bay conta bosnan di su experiencia personal con el a pasa door e proceso aki, ki ta diferente puntonan cu el a tene cuenta cune, tur locual cu bosnan a tende, anto con e a aplica esaki pa su negoshi cu el a establece aña pasa. Roselo, abo ta na turno awor. Bon tardi, bon tardi na tur personanan ku ta tur e webinarsnan ku ta bin sinta awor aki ta skuchando señora Angel Corasol. Un bon presentashon, hopi bon mes. Mi ta kere tambe mester bo tin mas ku un negoshi pasobra e tin bon informashon. Des su informashonnan ta hopi bon. Bon, ami por konta di mi, ami a habri un un restaurant aña pasá den área di Santa Rosa. Anto enanan a tuma mi un par di tempu, de sigur un dos pa tres luna largu pa analisá si mi ta tuma e restaurant, e teritorio ei pa mi hür ta. E tabata un kas, anto ku ami a kombertí el den un, kon se bisa, den un restaurant. Bo tin ku kana hopi kos. Bo mester kana hopi kos pa bo por logra yega na e informashon ei. Dus pasobra bo tin ku kue wak su bestemming. Pero promé ku mi kuminsá ku tur e partinan ei, mi kuminsá wak e lokalidat. Presis manera señora Angel tabata splika, mi a studia trafikashon di hende, mi a studia e fasilidat ku hende por yega na e lugá si òf nò, ki tipo di grupo di hende ta bini e bandanan. Anto un di esunnan tambe ku tin be ta hopi importante ku nos ta no ta paga tinu riba dje ta e e speed ku e tráfiko tin e bandanan. Pasobra si bo tin speednan demasiado haltu tambe e hende no por para na bo lugá, dus e ta moeilijk òf pa para pa bini serka bo òf pa sali for di bo bo establesimentu pa e bai afó. Entonces esei tabata unu i maske ku e tereno tabata ta un un kas pero e ta tin tur su kosnan, dus e ta tin un beerput grandi traha kaba ku e hendenan mes a hasi kaba. E ta tin dus espasio, dus e ta duna bo un un ruimte ku bo ta mira rònt disfrutá, anto tráfiko ta pasa, dus esei tambe hopi be kliente ke sinta ègt kaminda tin un trafikashon grandi eigenlik. Dus eseinan ta un par di e eskohonan, anto di mes tambe mi a bai wak e e bisindario, dus bisiña kuminsá subi riba e tereno, sera konosé ku e bisiña pa papia kuné un ratu pa mi fula wak si e hende ta un hende ku bo por deal kuné si òf nò. Pasobra bo baña bo trobe ku un bisiña por trese un keho masha lié mes, anto nos ta bisa por tantu ki kèns mes, anto ku bo stroba bo di haña bo pèrmit. Un dje kosnan importante pa wak ora bo ta haña pèrmit ta tambe ku bo tin ku bai wak bo tin bo tin ku kuminsá trempan ku e pèrmit, pero nan no ta duna bo kontesta lié. Dus bo ta haña bo den un eigenlijk den un tiki duda pasobra awor bo tin un prime location ku bo ke buska pa bo kompania, pero bo ta haña ku e informashon pa haña e permit ta tarda, anto e nan por verhuur e lugá ku abo ke, ku bo ta primirá ku bo bira bon, nan por verhuur ku otro hende, bo ta pèrdè bo chèns. Pero souiso, lòs for di e partinan di permitnan, loke ami a studia hopi ta ta kon hende por wak e lugá, des ora nan ta kore pasa, ke lugá ta hala atenshon si òf nò, si e no ta hala sufisiente atenshon, ki koló mi ta mi ta fèrfe, ki mas atenshon bo ta pone riba dje, despues bo pone manera bòrchinan mas afó ku e lugá, pasobra normal tin un par di regla tambe ku ora ku bo lugá ta mas ku ocho meter mas aden, anto e ora bo tin ku bai invertí hopi mas tantu sèn den e parti pafó. Dus e ora ku ta e wat betrèf bòrchi grandi di propaganda, lus, zwaailicht, tur e kosnan ei ta kosnan ku bo tin ku usa pa hala atenshon, bo ta e hende keda kòrda riba bo. So en prinsipio bo por logra haña un hende bini bo lugá promé bia, pero mañan e ta lubidá. Maske kon bon bo kuminda ta, e ta lubidá, pasobra nos bida ta hopi drùk, anto e nan ta lubidá. Pero bo tin ku pone highlightsnan kaminda ku ta bota hende hala atenshon. E social media tin influensha sigur sigur sigur, ku nan ta keda pusha hopi bisa bo ku e tin influensha hopi grandi, pero tin un otro kos mas ku tin hopi influensha ora un hende mira un kos des. Nan ta bayendo, anto nan ta mira un bòrchi ku ta hasi propaganda di ku bo ta restaurant, bendedó di outo, bendedó di whatever bo ta bendiendo, e kos ei ta hala atenshon masha lihe mes. Anto ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné hopi bia pa pa ora bo ta bai buska un un lugá pa bo bai pone. Bo ku bo ke habri pa wak tur e partinan ei pasobra e parti logístiko tambe ta hunga ròl pero e parti bo pone propaganda tambe so bo por haña bo ku eigenlijk bo mester di un pèrmit pa bo pone un bòrchi di propaganda di un size grandi pasobra si ta muchu chikitu tambe hende no ta mira el'e. Esto loke ta mas, mi mi ta tin mi bòrchi di mas o ménos un menú tur dia, pero lèter grandi. Dus e tabata un un manera un plachi di heru, di fèrf di koló, anto ku lèter pretu riba dje pa e por sobresalí. Pero si e ta chikitu, ta te ora e na yega. Riba e ruta ku mi tabata tin toevallig, ku ami negoshi ta, ta toevallig ta un ruta ku e speed ta hopi haltu, eigenlijk ta malu pa e negoshi, pero mi no a wak na e momento ei so, mi a wak den otro oranan tambe. E kaminda, karetera ta asina druk, kaminda ku bo ta haña bo ku tin fila, dus e fila ta yega te na e negoshi, te na e restaurant. Anto esei tabata importante tambe ku mi ta mira, ok, paso e chèns ke ta bai ku e luga ta funshoná, ku e ta atraé kliente ta pasobra tin fila den e lugá tambe. Des ora un hende no, des bo ta den fila ègt bo tin, no tin mester ta paga tinu asina tantu riba e tráfiko, dor bo ta wak rònt, anto tin kos ta hala bo atenshon. Des bo mester tin sea muzik, no duru, pero bo mester tin un muzik, algu ku ta draw attention pa e klientenan ku ta einan e ora ei. Pero promé ku mi a skohe e lugá, mi tabata bini na e orarionan sigur ku mi ke ta habrí. Des mi ta bin meinta trempan, des lanta trempan, kore bini, subi riba e tereno. Nta ainda e tereno no ta di mi. E subi riba dje, sinta gewoon pure sinta analisá kon ta ke tráfiko, wak si hende ta wak den e direkshon di e restora e di e e edifisio ku mi a skohe ei, des kon wak ku ta hala e atenshon. Anto mi a mira ku e lugá tin potenshal, des ta un prime location, anto e ora mi a disidi ku mi ta bai e doñonan ta bisa nan ku mi ke hür e. Toevallig awor mi a mira un hende a hasi pregunta den ki preis un lokalidat ta wòrdu hür. E ta varia masha hopi mes, mará na su lokalidat. E ta varia masha masha hopi mes. Pa mi koe un voorbeeld, bo ta bai Punda, tur e e pakusnan ku ta na rand di e kaminda di solo ta kore pasa den Punda ku bo outo. Mi no sa tur nòmber di tur e kayanan ei, Breenstad no ta kaminda bo ta kore pasa ku outo segun mi. Anyway, tur e nòmbernan di kaya, tur e kayanan ku tin den pasa den Punda, sini, tur e pakusnan ku un hende ku ta kore den outo por mira su preis ta mas haltu ku e pakusnan ku ta mas paden. Pues esei ta e formanan eigenlijk ku bo ta hasi e ku bo ta analisá ku bo ta bai buska un negoshi tuma un negoshi den ku bo ke hür pa bo por hasi negoshi kuné. Tin hopi kos, hopi kos ku mester wak si. Bo budget no mester ta nèt nèt. Dus si mi tin mag si bo ta un hende nobo ku ta bai habri un negoshi, Hasi bo bo researchnan bon, investigá hopi bon, puntra tur hende. Anto tin un kos ku nos ta hasi hopi robes den tur kos ku nos ta kumpra tambe òf hasi negoshi kuné, nos ta wak e parti positivo so di dje. Anto esei ta e kos ku ta ninka bo den problema hopi bia, pasobra bo ta wak e kosnan positivo so ku ta hasi bo kontentu, bo ta konta tur hende kos positivo, pero niun e kosnan negativo nos ta buska, so nos ke ta positivo, pero bo tin ku wak e negativo. Pasobra masha fásil e kos negativo i por daña henter e plan òf e investering ku bo hasi. Dus mi a mira diferente lugánan ku ta hasi tur e kosnan ei, pero ku eigenlijk e lugá no ta duna e bon resultado òf ta kosta nan hopi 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 sèn pa nan logra e bon resultado, pasobra nan no a verwagt e regla ei ta kòm bij kijken ku tur e kosnan ei. Dus mi duna voorbeeld manera un restaurant. Antes si tambe bo ta tuma informacion seki hende, tuma informacion seki un hende, nan nan yama el moderno. Dikon moderno? Pasobra un hende ku tin mil aña den dje, tin tur e reglanan bieu, e sa tur regla bieu, pero e sa e reglanan nobo. Pasobra hopi bes e regla nobonan no ta wòrdu toegepas na e personanan ku ta eksistente kaba, ta e persona ku ta bai habri. Des mi ta kon voorbeeld, bo tin un restaurant, bo tin bo karninan ku bo ta laba ku tur e kosnan, bo tin vèt, bo tin kuminda, so bo ta laba tur e kosnan, e weyanan, bo tin vèt. Awel, pa bo habri restaurant awor aki, bo mester, na bo pa bo haña pèrmit, bo mester koba den e den den tera pafó, pa bo pone un baki pa fangu tur e kosnan. Des bo no ta mas kila ke bai den tera mas. Pasobra e ta daña e tera, dus e ta kontaminá e tera i e medio ambiente. Dus ta esei ta un di e tepnan ku mi bisa relashoná ku koi ku ku restorant. Dus esei ta unu. Nos mester wak tur leveransier, tur kos, dus ta un ta un un trabou, eigenlijk mi ta bisa bo ku restorant ta un trabou di mas grandi òf e negoshi di mas difísil ku tin pa motibu di e trabou ku bo tin ku hasi relashoná kuné. Dus, anto si bo ke habri un restaurant, preferibel Bo hasi el ku mínimo dos persona. Dus bo mester tin mas ku un persona den e den e negoshi inana, des ku ta des trustful. Dus eigenlijk bo san dos ta hinka sèn den dje, preferibel. Òf di konfiansa. Dus por ta si no ta dos ta hinka sèn den dje, por ta ta abo ku bo pareha ta ta den dje e ora ei wat betreft hasi e administrashon pa kòntròl i tur e kosnan. Si bo ta un persona, bo no ta logr'é. E ta kasi imposibel pa motibu ku mester kontrolá trahadó, mester kontrolá e lugá, mester atendé ku banko. Tur e kosnan ei ta bin aseka. Anto komo un restorant tambe bo no por hinka bo mes komo doño den e proseso di labor. E ta parse un tiki diskriminatorio, pero dikon bo no por hasiel? Pasobra tur be ku tin kos ku bai robes, un fout, ta bo tin ku bai korigié. Entonces, si tin un kos a kaba imprevisto, bo tin ku bai kumprele. Si banko manda yama bo, bo tin ku bai kumprele. Si polis manda yama bo, si hendenan di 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 seguro manda yama bo, bo tin ta bo tin ku bai. Dus bo orario di habri ta bai buta ku bo no bo mester ta na e e e afsprakennan pasobra bo por traha otro ora di afsprak ku nan. Esei ta un dje kosnan. Location, dus kon bo ta tene bo lugar limpi, Tur ta un ròl kon fásil e trùk ta ta drenta serka mi pa pa nan chupa e e beerput, anto ku e ta afektá e restaurant si òf no. Wanneer den geval di mi mi restaurant su beerput ta parti pabou. Entonces e ora atrobe bo no ta bay haña bo ku e influensha ku e holó malo di bini. Normal e otro problema ta atrobe òf e otro kos ku bo tin ku hasi, bo por haña bo ku zodanig ku bo no por hasi uso di e vacuum trucknan na momento den dia, bo tin ku paga bo tin ku bin laga bin anochi òf riba un djadumingu si bo no ta abri djadumingu. Tur e kosnan ei tin trese gastunan èkstra tambe aserka huntu ku e huntu ku bo planifikashon. Dus mi eksperensia ku ami a habri so ta promé be ami ta ta den den di restaurant, anto ami a hasi un notashon di tur e e e e drawbacksnan anto e kosnan positivo. Un manera basta bon kalkulá ku mi ta bisa pa bo por fina pa bo tin sèn pa bo habri un restaurant bo mester tin bo mester tin loke bo kalkulashon ta ta Een tweede, een vijfde deel, bo mester tin ku bo konta ku ey, esaki mi mester tin pa mi habri lugá, pero e otro parti por shento di sèn ta puramente pa kosnan imprevisto i si bo lugá no bai dilanti mesora kon pa bo hasi propaganda, kon pa bo investeri i kon pa bo paga gastunan di hür i i bo bo trahadónan si bo tin trahadó tambe huntu ku bo den bo kompania. Esta e partinan ei ta hopi hunga hopi ròl pasobra hopi bia bo ta pensa bo ta habi pasobra bo ta entusias, tur kos ta positivo, mi ta bisa semper keda positivo bèrdat, pero bo tin ku keda konsiente di e realidat tambe. Des e ora bo ta pone e sènnan banda manera di e restaurant, depende di e size di bo restaurant, depende di ki bo ta bende, depende di bo location tambe ta hunga ròl, pero ta bon pa bo tin un aanloop di mínimo 6 luna pa 8 luna pa bo por paga salaris. Konsiderá ku no ta bin niun kliente ainda, pasobra tin hopi be nos ta bisa, no, awor bo lugá ta malu. No ta nesesario. Kon tin hende ta keda monitoriá, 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 ma despues nan disi, ey, lugá aki tin un tempu ta eksistí, laga nos por kuminsá tèst. Enton tiki tiki e nan ta kuminsá bin. So nan ta kuminsá, si bo si hendenan por a lesa hopi bia tambe ta bisa bo mas o ménos despues di 3, 4, 5 aña, e ora bo ta kuminsá mira benefisio di bo lugá. Pasobra no lubidá ku despues di 6 luna ku kos kuminsá drai bon, bo por bisa ku bo ta bingo, bo ta kla. Pasobra tur e invershon ku bo a hasi, bo tin ku sak'el bèk tambe. Despues ei ta tuma tempu pa bo sak'el. Dus no tur kos ku bo ta benefisiá kuminsá gasta bo sèn, kuminsá us'el den otro kos, kumpra kos karu, kumpra kiko, kuminsá modelá. Bo tin ku ègt warda e sèn ei, pasobra tin un otro un sekreto mas ku ta bini aserka, ta belasting. Belasting ta duna bo un tempu nèchi di 2, 3 aña, despues nan ta bisa bo nos tin esaki kalkulá di bo, anto dim. Ate e kuenta presentá aki nan, abo tin ku sey bo wees ku no ta bèrdat òf bo tin ku kumpli kuné, pasobra hopi be e definitivo, nan ta manda bo un tijdelijke aanslag, despues ta binse un definitivo. Dus ègt konseho ta hopi hopi importante, anto paga pa e konseho, no tuma konseho komo amigunan. Bai serka hendenan hurídiko ku ta deal ku restaurant òf ku e tipo di negoshi ku bo tin intenshon di habri pa nan duna bo e konseho korekto. Preferibel bai den e tipo di restaurant ku bo ke ta tambe, e den negoshi ku bo ke deal kuné tambe, pasobra bo ta haña un konosí ta hür outo laga nos bisa, bo ta bai puntra e informashon. Pero por ta e kosnan no ta kuadra ku abo, pasobra abo ta bin hür bròmer, scooter, tur e tipo di kosnan. Dus ta bon pa bo ègt puru buska informashon serka e lijn di hendenan ku ta den e mesun ramo ègt presis, presis, presis. Pasobra tin hopi kos ta parse otro, pero den pèrmitnan e no ta asina. Anto tambe ta bon pa tene kuenta ku hopi informashon online no ta kuadra ku nos kosnan lokal. Nan no ta kuadra, hopi, gran parti no ta kuadra. Mi no ke bisa si nos kosnan ta korekto òf malu, mi bisa ku nan no ta kuadra, dus wat betreft di e forma ku e e reglanan ta hinká den otro. Dus nan mi duna un voorbeeld. Bo ta bai habri un toevallig mi por bai mas tantu di restaurant, bo ta habri un restaurant, nan ta bisa bo di bo mester tin, bo tin ku pidi permit pa bo tin un live òf pa bo tin muzik. Esei ta bini den bo petishon kaba. Oké. Bo ta bin abo ku tòg bo mester tin, aparte di esei ku no ta skibí niun kaminda, un hindervergunning. Esei ta lòs for di esun otro. Dus, ta kosnan ku bo no por haña sa ni riba papel skibí. Por ta nan ta mal dokumentá, pero esei ta e realidat. Dus ta kosnan ku nos tin ku paga hopi bon tinu riba dje kon bo ta bai pidi pa pa bo por habri restorant. Ami ta bisa si por kuminsá semper mas chikitu den hopi kos, pasobra hopi bes si bo no a yega a hasi negoshi nunka, hasta si bo a hasi negoshi na un kleinschalig, purba na subi ku stap tiki tiki i no subi grandi bisa ei kos ta bon aki nan nan subi grandi pasobra tur esei ku bo gana ora bo ta chikit ei bo por dal sera. Anto un otro kos tambe ku mi ta bisa mi ta konsehá hopi bia tambe pa purba semper wak futuro òf bo mester sa unda kiko bo ke logra. Bo ke mantené 50 hende pa luna òf bo ta bisa ku mi ta mi ke tin mínimo 50 pero mi ke yega 500. Bo mester sa ku bo lugá pa akapará. No buska un lugá anto e ta bai bon, e ta tuma máksimo 50 hende, anto bo ta bisa ok, mi a bira bon, anto mi ta buska un lugá pa mi tin 500 pasobra hopi chèns e lokalidat ku bo ta bai buska di dos ei ta pone bo pèrdè tur bo klientenan ku bo ta tin. No pasobra bo kos ta malu, pasobra gewoon e logístika di e lugá no ta meskos. Bo ta bo ta pasa den tur e puntonan bèk atrobe ku bo mester a hasi fe na e promé negoshi ku bo a habri òf e lokalidat ku bo a skohe pa bo por habiel. Dus, anto ora bo ta skohe e lokalidat tambe, semper sa e historia di e lokalidat. Tin historia, si hopi negoshi a bini nan a kaba niun a succeed, purba saka afó dikon nan no a succeed, dikon nan no a duna resultado, purba saka afó esei, so por ta bo ta pensa ku nan pasobra nan tur a hasi fout, esei ta posibel tambe ku konstant e lugá ta wòrdu verhuur ku un hendenan ku no tin konosementu, esei ta posibel. Pero si bo por haña informashon ta ken ta e kiko ta e negoshonan ku ta tin anterior òf ken ta e hendenan tambe ku ta hür e lugá, bo ta bisa warda, e hende aki tin un bon reputashon, anto tòg e no a duna resultado òf el a bai hasi un otro kaminda anto bo si el a duna resultado, anto e ora bo ta bisa warda, e lugá aki tambe mi tin ku bai paga tinu riba dje ku si mi ta bai hasi uso di dje si òf no. Pasobra por ta e no ta duna resultado. E no ta nesesario ku ta asina, pero hopi bia esei ta asina pasobra tin algu ku ta pone ku un kliente no ke bini na dje. Tin par di regla mas manera bo lugá su posishon, no unda so e ta ubiká, pero tambe kon e ta pará, dus kon e ta, dus ku e tin, bo tin ku subi trapi bai na dje òf bo tin ku òf e ta plat. Ora e ta plat, e tin miñon benefisio ku ora bo tin ku subi trapi. No ta bai pa hende ku ta ku tin desabilidat so, pero ta gewoon ta un manera ku hende su approach ta, des un manera ku hende ku ta mira un negoshi, asina nan ta, des e ta un kos ku hendenan mes no por splika, des ta tèstnan ku nan ta hasi riba hende, nan ta saka afó. Ku esei ta no ta duna mesun resultado ku un kompania ku ta riba mesun vloer, des te abou. Di mes koló tambe ta hopi importante pa bo selekshon. E koló por hasi por duna bo hopi benefisio i no benefisio. Ke esei ta? E por duna bo un nòmber, un tipo di lugá ku bo no ke ta. Dus, bo por haña bo ku un koló ku ta mustra bo ku an ta un snack bo ta. Tin un otro koló ku ta mustra no ku bo ta un restaurant. Tin otro koló ku ta bisa no e ta in between, nos tin bewak aki. Òf tin otro lugá, otro koló ku ta bisa no e lugá aki ta un lugá di ambiente, òf happy hour, òf di alkohòl, òf pizzeria. Dus, e ta hunga hopi ròl e koló di e lugá tambe. Òf e komo ta stand out for di tur e otro negoshinan òf otro edifisionan ku tin rondó di bo. Tin algu mas hopi importante ora bo ta skohe bo lugá, bo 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 e lokalidat, ta pa si bo tin mas negoshi ibanan. Tin be tin un persepshon tiki robes ku hopi hende ta pensa ku no, tin un kos aki nan nan kaba mi no ke tin algu seka di dje, awor ta einan bo tin ku pone. Dikon? Si akaso bo tin problema ku trafikashon di hende mes òf nan no ta ni wak bo lugá mashá, bo ponele kaminda tin un otro masha fásil, esei ta yuda ku abo tambe ta haña kliente. No ta hòrta bo ta hòrta kliente pasobra no lubidá ku hopi kliente tambe ta hende ta gusta variedat. Dus bo ta haña un hende ta bin bin kinan bin kumpra algu kinan, mañan e ta disi ku e ta bai bana pasobra el a mir'el. Pasobra e ta sintá chel na un kaminda komiendo òf drechando algu òf na be laba su outo, e ta bezig ta dal un kòfi pa e warda su outo kaba, e ta mira overkant un lugá ku ta bende flor. Dus e ora ei, tin un lugá ku ta bende flor i nana, anto ora nan ta bini e siguiente dia esaki bo i nana. Dus e no ta nesesario ku ta mes un negoshi unda bo ta hòrta e kliente. I tambe tin un otro situashon kaminda ku Hende bisa no, tin yen barberia kaba mi no ta habri un barberia. Bo ta bisa no, bo ta mira rei di hende pará pa drenta barberia nan, dus bo por habri un barberia mas. Pasobra dor ku tin rei pará na esun i banda nan, abo habri ora bo ta yuda nan, anto e ta keda sigui ripití normal gewoon, pasobra si no e hendenan ta keda sin be pela pasobra tin demasiado, tin tiki barberia, maske ta parse hopi pero tin tiki tòg. Dios tin demanda. Anto ora bo por abri un barberia nan gewoon, anto ser bon, anto traha den team. Si bo por traha den team, bo ta bai seke esun prome, bo ta bisa, wak, mi tin, mi ta, mi ta bus, mi ta bisa tirando bista ki banda nan, wak kiko tin aki banda nan. Bo ta interesa den un negoshi, anto por ta bo ta bisa ki negoshi ainda, bo ta kombersa anto ta fula fula tera. Bo por ripara mesora ku e doño di e kompania ku bo bai fula tera seke dje, bo ta ripara ku e no ta masha kontentu. Ora bo sa kaba kiko bo tin na un kompetensia ku ta seka di bo inana. Si bo no tin un kompetensia real, bo por gewoon ora bo ta sinta kombersá manera toevallig señora Angel tabata splika wori tambe, ku bo ta bai kome na un kaminda. Dus tin un lugá ku bo ta wak, manera esun ku ami mes ta tin, ku mi mes a tuma, ta pasobra mi ta kome na un lugá, m'a mir'el, m'a mira e lugá bashí. Pues pa bo mira kon un kos ta trese otro. Anto asina ami ku un amigu di mi tambe a riba, ey si na tur lugá bo shiki nana, ki bo ta pensa? Kuminsá wak, buska informashon, finalmente ta ta kas di un bon amigu di mi ku mi ta sa mes ku nan tin e propiedat tambe. Pues e ta kosnan ku en prinsipio ku nos no mester tin miedu, pero buska hopi informashon. Si awe bo lanta bo tin gana di tin un negoshi, no drenta den negoshi awe. Tuma bo tempu. Kaba di pasa den e fase di, manera nos ta bisa, kontentu, ey, ey, wak lugá aki hopi heavy, hopi bon, kaba di kaba di disfrutá di e parti, enton bo por di kuminsá, ey, what about awor si e kos no bai bon? What about si e lokal aki tin kiko? What about si un hende bin biba aki nan na mi stroba? Pasobra esei tambe tin un otro kos. Bo ta yaña bo ku ta bin un hende ta bin biba, des bo ta wak e kos ta e momento ei, pero bo ta wak futuro tambe. So bo ta bin drecha tur e kos tin be prome ku bo kaba mes òf bo a kaba, bo ta haña un hende ta bin biba inana ya ku ta konosí na Kòrsou ku un par di situashonnan a pasa, un hende ta biba inana e hende no ta eens. Anto pa lei bo ta kue awa pasobra prome no tin un obheshon pero despues si ta bini un obheshon. Dus nan ta bisa kritiká ku seifo ta keda shushi, muchu bochincha, rankamentu di outo, muzik muchu duru. Tur e kos ei ta un ròl. Si bo tin hende ta biba banda di bo negoshi, purba bira bon ku nan, laga nan join den bo lugá, puntra nan si nan ta hende ku ta gusta e tipo di kosnan ei, si nan ta gusta benta di flor, si nan ta gusta el tributo, whatever ku bo ke hasi komo negoshi, semper tira un bista wak si e kos ei ta welcome. So e bario kompleto por skibi un karta pone ku bo no por haña permit nan. Anto tin ora bo no ta, nan no ta bisa bo no, bo no por haña permit pasobra e bisiñanan no ke. Gewoon bo ta sinti ku e permit ta keda wantá, keda stanká, pero nan no ta bin bisa bo dikon bo no ta haña den. Hopi bia esei ta pasa. Esei ta e realidatnan. Esei ta e partinan, ervaringnan ku bo no ta bin haña skibí. Ta solamente ora bo papia ku hende ku tin negoshi òf ku tabata tin por duna bo tur e informashonnan en prinsipio. Dus. E eigenlijk, segun mi e e webinar ku tin djawe over di kon pa bo skohe lokalidat, segun mi ta wòrdu grabá. Mi no sa si e video ta un video ku lo por wòrdu usá despues, pero ta bon pa nos pasa den e informashonnan ku e señora Angèle Corasol tambe a trese dilanti pasobra el a trese hopi hopi puntonan importante. ku nos no tin mag di deskartá nan. Dus eigenlijk ta kosnan ku nos tin ku skibi nan tur, anto wak si bo por kumpli ku nan, wak si bo ta kumpliendo ku nan. Dus kere mi, bo por kumpli ku di dies, bo por kumpli ku nuebe, esun unu ku falta ei por ta e problema di mas grandi ku tin. Si bo ta tuma un negoshi over tambe, purba na saka afó dikon tin hopi bia tin un problema i nan nan ku p'esei ene nan ta sali for dje negoshi. Esei tambe tin hopi bia ta pasa. El a pasa na Kòrsou masha hopi bia mes, sea debe òf tin klacht na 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 polis òf na milieudienst, tin hopi klacht. Anto abo ta bin kumpr'el, bo ta puntra doño tur kos, i bisa bo tur kos ta bon, no tin nada. Ora bo kumpr'el, bo ta start bo promé dia, polis ta bin bèk atrobe. Polis tin bisa bo ku ta masha dia, nos ta bisa ta bisa ku no tin mag di hasi tal kos aki nan. Bo ta manda, pero mi ta sa, ta bo a kumpr'el. Pero ya, bo a invertí tur bo sèn den dje kaba, anto bo no por bai bèk. Dus, lokalidat ta un dje kosnan di mas importante. Dus si, un dje konan hopi importante den tur loke bo ta bay hasi wat betreft un negoshi, pasobra ta un inversion hopi grandi ta ku bo no por bay for di dje fácil bek. Bo no por bay fácil, esei ta un eskoho hopi importante pa tene kuenta kuné eigenlijk. Mi ta kere esei no ta kosnan ku mi ta tin pa bisa, di mes parkeerplaats tambe ta un ròl. Parkeerplaats tambe ta esun ku hopi be pa bo haña pèrmit, nan ta mira Kuantu oppervlakte di e negoshi bo tin? Anto mara na e oppervlakte kuantu kliente bo bini na nan, anto asina nan ta mara kuantu parkeerplaats bo mester tin mará na dje. Dus bo no por mira un lugá so, mira un par un tereno bisa, ey ok riba e tereno ku mi ta traha kiko mi ta laga outonan parker aki nan. Bo pèrmit ta determiná si bo por, no, bo petishon ta determiná si bo por haña pèrmit mará na e parkeerplaatsnan ku bo por akapará klientenan. Sí, mi sa ku tin diferente negoshi ku no ta kumpli ku esei, pero tin bes ta ora ku nan no tabata handhaaf e reglanan manera mester ta, esei tabata pasa. Pero ta kosnan pa tene kuenta kuné esei ta. Dus parkeerplaats kon un outo ta drenta sali fásil, si un outo tin ku subi riba un helling pa yega serka bo, ta otro feur ku e ta un nivel plat. Dus tur e kosnan ei. Si bo ta eksklusivo, Kere mi bo no tin wòri ku nada ori, nan ta bin tòg, pasobra no tin niun hende mas manera bo. Dus nan tin ku binse ku bo, pero si bo no ta eksklusivo, bo tin kompetensia, bo mester, mester, mester paga tinu riba tur e kos ei pa bo no faya. Anto eigenlik si ta bon mes manera tin un lugá ta bende pèn, pòtlood, bai mas bien gasta bo sèn, so eigenlik bo tin ku bo tin ku gasta un tiki sèn pa bo wak si ku bo ta komprendé e kon e negoshi ta funshoná. Bai diferente biainanan pa bo wak ku tin fayo, wak e servisio, wak kon hende ta trata kliente, bo ta mira ok, esaki ta un par dje kosnan ku mi ke tin diferensia, tin diferente den dje. Kana rònt di denan, bo tin un lugá di buki pa bai, Bo ta bai, bo ta studia, bo ta keda wak e buki na be orientá kiko kliente ta hasi, wak kon e trahadó dje kompania ta trata e klientenan, bisa wak esaki ta un èch, mi no ke pa mi hendenan ta trata hendenan asina, dus hasi anotashon riba e kosnan ei. Pasobra ora bo habri kaba, bo no por wak niun dje kosnan ei mas, pasobra bo no tin ni tempu pa bo hasi esei. Dus ta kon nan ku bo tin ku hasi researchnan adelantá. Dus un konseho ku ami por duna, mas fásil awor aki, no kore habri un negoshi Dus ku ta grandi ku tin mester un lokalidat pa loko. Tuma bo tempu hasiele pasobra fayo den esei por riba bo atras pa hopi aña. Dus e ta duna bo hopi aña pa prome ku bo por rekuperá bèk. Dus mi ta enkorashá hende pa hasiele pero hasiele den forma korekto. Ora bo kita tur e foutnan òf e chènsnan di failurenan ei for man trempan, bo chèns di succeed, dus di duna resultado ta hopi mas grandi, dus bo chens di faya ta kasi tiki. Ta economicamente so manera un situacion ta pasa nos manera e covid aki, e pandemia aki nana, ta tipo di cosnan cu ta imprevisto, pero so nit e no ta un problema grandi. Manera relaciona cu cos di e covid aki nana, Tin hende bisa bo, no, awor aki ta malu pa bo habri negoshi. Pero depende kiko, pasobra mi manera ta bisa bo, iemand zijn dood is dan ander zijn brood. Dus bo por habri un negoshi tòg den e situashonnan aki, pero abo tin ku bai manehá den e situashon aki kiko bo ta habri, ki sort di negoshi bo ta habri pa bo por logra esei e ora ei. Ok? Mi ta bai habri, mi ta bai habri un negoshi di tapaboka, mondkapje. Sigur den hopi den pandemia mi ta gana bon sèn òf òf di bakuna. Sigur, sigur. No, e ta uno ku, pero ta tin konosínan di mi ku a hasi el. Dus ora ku e evento a kuminsá. Af evento, dus e situacion a cuminsa trempan, el a manda busca coy despues el bisa e mas 12 anos de brood, dus prome cu nan cuminsa bini papia over di tapaboca e ta tin nan na Corsou caba. Dus den e situacion nan den nos lockdown di aña pasa e ta tin bulk, el a manda busca nan tambe caba. Yes, sigur cu si. Hopi bon. Masha masha danki meneer Martina Roselo. Masha danki. Sigur sigur ke tabata informacion cu mi ta kere e participantenan lo a tin bon probecho di dje. Pasobra bo a conta dus di real life, con bo mes a experienci'e. Dus masha masha danki, mi ta aprecia un mundo. Anto mi tin un pregunta akinan. Tin un pregunta ku ta bisa, Kiko tabata e aspektonan negativo, señor Martina, ku bo a enkontrá den bo análisis? So bo a menshoná parti positivo i negativo, anto aki nan tin pregunta, kiko tabata e aspektonan negativo ku bo a enkontrá den bo análisis? Dus ku base promé ku bo a kuminsá. O mester ser den bo análisis of ta den e real life situation baña bo parti negativo nan. Dus esei si bo por a share un rato. Pa Ok. ki ora mañana. Na mi por haci el cortico. Tin un un sonido extra. Sí. Kiko ta ta un di e situacionnan cu mi ta tin un plan prome di con mi ke bay prepara mi cumindanan. Dus mi ke ta tin un compania cu ta entrega mi e cumindanan cla caba den shaver, anto esei mi ta tuma nan, anto mi ta Mi ta bai bende nan. Ora mi tin mester di menos trahadó, mi no mester di kushinadó, ta un hende ku ta saka kuminda na su bida tin mester. Des ora ku hendenan kuminsá duna mi ku nan ta bisa ku e koki nan ta kere ta bai tuma lugá, pero mi ta na mesun momento pendiente pa e mi haña pa mi bai di akort ku e e personanan di e e tereno tambe. Bon, ora mi a kuminsá sinti ku esun probablemente ta bira algu positivo, oke, mi a duna green light ku mi ta bai tuma e tereno. Das esei, no a dura muchu tempu despues mi ta haña informashon di e kompania ku nan no por duna mi e servisio di e shavernan. Esei ta un prueba atrobe ku henter bo plan a brua. Pasobra bo a commit, dus bo a pidi, bo a bai di akord pa bai hür e lugá, anto e kos ku bo ta kier a logra ei nan mes, bo no a eigenlik a bai di akuerdo, bo no a commit ku esei. Dus e eigenlik e core business ku mi kier a hasi dor di haña e kumindanan prepará dor di un kompania kaba. Eigenlijk mi mester a disi promé, bai firma un akuerdo ku nan, nan bisa mi si por, anto e ora mi ta bai hasié. E ora mi ta bai firma un akuerdo, un huurcontract e ora ku e pensoranan di e tereno. Esei ta un di nan. Un otro drawback tambe ku mi a haña ku ta ta instalashon di gas pa e restaurant tabata inkreibelmente hopi karu. Dus mi no por a maginá mi esei, pero e ta ta hopi karu mes. Un kos, un instalashon masha simpel mes, pero E ta ta kosta hopi sèn. Esei ta un di nan. Nan mi por duna un di tres, ku tambe ta un kos hopi bon pa nos paga tinu riba dje, reklutashon di personal. Super, super importante esei ta. Dus nos mester, bo mester tin mas ku un hende, dus bo mester mira ku den bo merkado di Kòrsou, nos ta papiando awor aki di Kòrsou, si bo por haña hende korekto pa traha den bo kompania fásil. Esei ta unu. Dus, mi ta bisa fácil pasobra si uno no ke tei mas, pa bo por lo fácil pa bo haña un otro. Si e no ta fácil, e ora ei bo tin ku buska te ora bo haña mas ku un keuze. Si den bo kompania ta un persona di tal kalidat bo tin mester, wak ku bo por si bo por haña dos, tres mas. Kon bo ta sondia pa bo haña wak si tin un posibilidat? Pasobra bo por haña bo tambe ku e ekspertisio ku bo tin den e kompanianan, Bo no ta logra hañ'el riba merkado. Toevallig mi tin un, ami den e restaurant, mi tin un noticia ku mi a kabia haña siman akinanan, kaminda nan ta bisando ku hopi hende den e parti ei di horeca ta bezig ta nan no ke traha den horeca mas. Relashoná mira kon vulnerabel e ta mará na e situashon di e covid akinanan. Des ta kosnan ku bo ta bin haña sa ora bo por buska nan eigenlijk adelantá e ora, no lag'é el ta na laatste momento. Dus e tin den negoshi bo tin ku wak hopi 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 punto. Abo ta bon den un kos, anto bo ta bo ta asina bon, bo a nase ku e don ni, pero ora bo bai na otro negoshi ku bo ta bisa bon abo no tin traha den dje, un hende tin traha pa abo den dje, pero no ta hopi hende tin e skills ei. Dus e ora ei ta abo den dentro, bo ta haña el asina normal, bo ta verwagt bo ta bai haña mas hende ku tin e kapasidat ei, mientras tanto ku e no ta e no ta asina. Dus tur, tur, tur kos den un negoshi bo tin ku bai investigá promé ku bo pa bo habri un negoshi laga nos bisa. Dus hendenan bo mester ta na uno ku bo bo hendenan na des ku fe kuminsamentu no a kaba bien tene servisio. Anto asta e servisio di hendenan ku ta duna servisio na kon ta bisa di sak di shushi. Dus tambe bo haña bo kosto di sushi no ta barata pa negoshi. E no ta barata, ta kosta hopi sèn. Kuantu bia bo ke pa nan bin busk'el? Awor mi ta duna un voorbeeld. Kuminda den un restaurant e di dos dia, dus si awe bo saka shushi, por ta mañan bo no tin problema, e siguiente dia bo tin problema. Dus bo mester tin un gas, bo mester tin un servisio kaminda tin buska bo shushi kada dos dia mínimo. Bo ta bai Selikor, bo ta bai buska informashon enanan, bo ta bai haña ke preisnan no ta meskos, dus ta bo tin ku paga otro, no ta loke bo tin na kas doméstiko. Dus ta enteramente otro esei tambe ta. Dus bo tin, nan ta duna oferta tantu be pa siman, tantu be pa luna, si bo ta tin mester di nan den purá, bo tin ku paga èkstra e ora ei pa nan bin hisa tur e shushinan ei, pasobra trobe bo no a konta ku un dia di bandera ta tin èkstra hende bini esei ku boso tur hende tin vakansi, dus ta hopi puntonan ku nos mester paga tinu den dje e ta pa bo por hasi e kos korekto. Pero mi ta bisa ku e ta fásil si bo tuma bo tempu, bo aanloop pa bo prepar'é. E ta difísil ta ora bo drenta bo kuminsá bo disidi awe pa mañan ku ey mi ke tin negoshi mi ta haña koke leuk òf mi haña e produkto aki barata mi ke drenta den. E no ta, bo ta beña bo ku hopi problema pasobra bo no a hasi investigashon korekto. Ni mas bo drumi, bo keda bintikuater ora, 48 sin drumi pa bo buska informashon online, e no ta sufisiente. Bo tin mester di ègt hopi dia, anto hopi diferente tipo di source pa bo haña bo informashon via di dje. Esei ta e kos ku bo ta. Exactamente. Sigur, sigur, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Bo tin ku kuminsá trempa i Malcolm mes a hasi mes un pregunta, el a hasi pare di e aspekto negativo, enton e mes tambe a bisa ku loke e ta komprondiendo di señor Martina ta ku el a analisá kada aspekto di su negoshi promé ku e kuminsá. Exactamente, promé, manera bo a kaba di bisa awor aki, Roselo. Anto E ta puntra ami ora Angela esaki ta kai bou di due diligence? Sí, ami ta haña esaki ta un parti di due diligence. Due diligence ke men, puntra mi kita splika, ke ke men ku bo tin ku hasi bo huiswerk, hasi bo research, buska pa bo haña tur bo informashonnan, manera ta bisa, manera Meneer Martina mes a bisa ku tin kosnan ku no ta skibi niun kaminda, pero ta ora bo ta den e situashon òf bo ta papia ku hende ku tambe ta den e negoshi, nan por bisa bo, por ehèmpel, ta kua bo bisa trobe pida di e hindervergunning, tòg? Un ta kos ku tin skibi. Sí, bo tin, bo tin, sí, bo tin permit di, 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 bo tin mas di permit di live music, bo ta hasi un petishon p'e, esei ta bini di bo aanvraag outomatisch, pero despues bo tin un hindervergunning ku ta apart ku Exacto. No ta skibi nunca minda. Bo tin hacer Exacto. aparte ta. Sí. Dit ta un ehempel. Tin mas Correcto. cos. De peseta cu bo due diligence ke men si hasi bo huiswerk, busca pasa tur cos. Anto, ja, por dat di mes asina bon saber ta den e proceso por ta haña sa. So, nan ta bisa, oké, anto bo tin esaki, anto bo tin e documento aki. Ah, ta no, mi ta sa. Mi, ah, si, no, bo mester docu-. Ke men ta un tiki aldoende, pero Mas bo hasi trempan, bo kuminsá trempan, bo ta hasiendo den e proseso tambe bo ta siña tanten bo ta bayendo, pero bo ta hasi bo informashon pa bo haña bo sorpresa despues. Ta tin otro ehèmpel ku bo duna mi ta kòrda ta kua ta, pero bo bisa ku si bo no tabata sa otro un kos, de ora bo bini a sa ke men tin mas di e kasonan ei, dus ta Un mas manera prepará bo ta, mas bo hasi bo huiswerk, si ta bo due diligence. Yes. Un manera tambe hopi bon ku nos tin be tambe ta faya un tiki kuné, bo ta bai hasi un kos hopi, na mi mele, sekreto-achtig. Dus bo ke bai, bo ta bai, bo ta bisa, bo no ta bisa no hende, so bèrdat tin un par di kos ku bo ta bai hasi, bo no ke duna hende bo informashonnan. Ku eksperensia mi ta bisa tin ora hasi el e numa. No ta nada ku hende ta bai sa, hasi el e numa. Dikon? Mi ta wak e fásil. Dos hende ta wak pelikula huntu, ora bosonan kaba, bosonan ta kombersá over di pelikula, bo ta mira ku un hende a wak un kos, Anto ku abo no a mira, boso a diskutí ku no ta bèrdat, bo ta wak di nobo, bo ta mira ku e hende ta tin rason. Ke mi ke men ke esei? Ora bo ta kere bo ta hasiendo bo informashon, bo research, ainda bo no ta logra, bo no ta sa tur kos. Anto tin otro hende ku sí ta paga tinu riba e tipo di kosnan. Dus un hende ku no ta den un business ku abo ke bai hasi, tòg por sa algu relashoná ku bo business ku abo ni mas ki bo hasi, lo no haña sa fásil. Dus no ta nada Papia kosnan ku tur hende bo por laga bisa ki dia bo ta bai start bo bisa no mi tin gana di habri un negoshi di whatever di bende oloshi di bende telefòn bo ta papia gewoon djis tir'el bo ta haña koita heavy to tin bes bo ta tira e bo ta mandi bo tin mester bisa ku ta habri bo ta bisa hombre ku ta mustra un bon kos bo ta laga hende duna nan inputsnan anto bo sa hende ta duna bo inputsnan ku bo no a kai riba bo ta no skibi den bo telefòn òf bo ta hasi notashon den bo kabesa bo bai ki rato bo ta hasi notashon riba dje. Tur ta bin yuda bo pa bo kaba di akumulá bo ku bo ta bai tuma e desishon pasobra bo por haña informashon tambe ku ta bisa bo, ey, no, lek mi aki, mi no ke hasi kos pasobra mi a kere ta fásil, loke e no ta fásil òf bo no tin e budget p'e. Ja, no, esei ta bèrdat. Ok, hopi bon, danki p'esei. Tin un pregunta ku nan bisa, tin un lugá aki na Kòrsou ku por yuda bo finansielmente, dus finansieramente pa yuda bo habri bo lugá? Esun ku ami sa, ami sa ku tin un lugá ku yama Credits, ta skibi ku Q, den Credits ku Q, esei mi sa ku nan di mes bo bo tin ku bin ku bo business plan ku bo otro ku nan pa bo nan por analis'é, pero nan mi sa ku nan sa duna fiansa, ya, souiso bankonan, pero Ya, bankonan tambe ta, bo ta bai keda ora ku hopi, bo tin keda paga hopi kos bek na e bankonan. Mi no sa si abo tin un punto, algo di komenta riba e pida aki, si bo tin lugánan ku bo sa ku ta yuda hende finansiero, finansieramente pa abri negoshi. Tin unu na mi purba kòrda e afkorting. Segun mi ta SBTC segun mi. E ta den Saliña e ta. Nan ta haciendo propaganda p'e hopi di e dianan aki na radio. Mi mes no sa na unda e ta precies. Mi ta tende propaganda di nan. Bo tin Corpodeco tambe ta uno. Pero hopi, of hopi, des mane Corpodeco ke pa bo haña un curso prome cu nan duna bo fiansa. Pasobra berdad e ta rekeri sigur si bo no ta tin un negoshi nunca, nos ke papia negoshi di Mi no ta yama lora mas negoshi, mi ta papia negoshi kaminda ku bo ta reklutá hende pa bin traha na dje, di traha pa bo mes, esei ta kuminsá bira enteramente otro kos ku ora bo tin ku bai SVB, bo mester tin hendenan ki di hopi kos mas aserka ora bo tin mas hende traha pa bo. Ora bo tin un eenmanszaak e ta un tiki mas fásil. Pero e ora ei bo ta nan ta duna bo tiki kurso e ora ei pa promé ku nan fia bo pa nan sa ku bo tin manehá e kos na derecho pero nan tambe ta supervisá bo. Dus tin mi sa di un mas ku yama no Pichardo, mi a lubida un otro, mi tin mi tin su number si. Tin un otro kompania mas tambe ku ta finansiá pero hopi bes bo tin ku paga tinu tambe, so nan ta planteá binechi pero nan tambe ta forma parti di interes dje kos, dus nan tambe tin te zeggen, pasobra ta nan sèn, anto nan ke bewak nan sèn tambe, dus bo ta bo tin ku habri bo bukinan pa nan por monitoriá si bo ta hasiendo e kos bon, si bo ta kanalisando, bo ta teniendo e boekhouding korekto. Dus tin banko tambe por fia bo e sèn, pero purba di no hinka bo mes den debe, dus kipi ke ben ke debe ku e ta keda subi ku porsentahe, si tambe ta kos. Bo ta bira kontentu, bo ta haña fiansa, pero no ta tur bes business ta bai bon. Dus bo mester tin un strategia kon pa bo sali tambe. Dus nan bisa bo ora bo ta drenta un negoshi, bo mester sa kon pa sali for dje tambe. E ta kosta, pa bo sali for un negoshi tambe ta kosta bo sèn. Dus tambe mester, bo mester tin un breakdown mas o menos ku tene ki si mi no ta logra e kantidat di sèn aki, òf ganashi ki nan a òf si mi mester yega mínimo di tantu, mi ta sera. Pasobra bo mester tin e backup pa bo paga tur e kosnan ku bo tin ku tur e debenan ku bo a akumulá dor ku bo no a logra, bo mester por paga nan pa bo sera bèk na drechi, si no e ta achterhaal bo bèk atrobe. Ja. Ok, dus ta kos bèrdat importante pa tene kuenta kuné. Nos tin nèt tres Angel? minüt. Sí. Sorry, mi kies duna algun parti. Pa tur persona, meneer Roselo, masha masha danki pa bo tipnan, hopi interesante, hopi práktiko, dus tur e persona ku a keda te final, sigur boso a haña hopi tip práktiko. Angel tin mas, esun di bo tambe tabata tremendo. Lokual mi kere pone serka ta e partinan ku meneer Roselo ta tresiendo dilanti awor aki tokante di registrashon, kiko bo tin ku tene kuenta kuné. Ta bon pa boso sigui monitoreá nos Facebook página pasobra den sèptèmber aki nos ta bai tin un webinar tokante di kuminsá bo mes negoshi, e proseduranan pa registrashon, pero nos ta bai papia over di mas aspektonan tambe. Dus ta bon pa boso schrijf in i partisipá i boso por sigui hasi boso preguntanan. Un otro parti tambe, e parti di hindervergunning, ta bon ku bo a trese dilanti meneer Roselo. Mi ta bai manda un bes aki den e chat group un link di nos YouTube channel cual boso por wak bek e parti di control. Den e webinar aki nos ta papia cu Milieudienst, e tin un otro nomber awor aki, pero Milieudienst, nos tabata conoce como Milieudienst, cu a papia tocante di hindervergunning. Dus boso por wak esaki bek y analisa, dus boso tin e informacion a lo menos inicial cu boso tin e caminda pa cuminsa cana. Dus mi ta mandele un bes aki den e chat y purba registra na e webinar di procedura di registracion y boso ta sigui haña mas informacion. Angel, bo por sigui. Bo, net mi tabata bisa bo ta tin tres minuut a sobra, awor ke sobra un minuut ke mi ta seis or ta bai bati, ke men ya nos ora a yega lamentablemente, pero si mi ta net. Un pregunta so tabata, bo no tin un pregunta ku di si mester di semper mester pidi pèrmit pa hür un lokalidat. Pa tur tipo di negoshi unda mester pidi pèrmit. Ya mi no sa kua pèrmit presis ta referiendo na dje. Mi no sa si abo a sa e pida aki. E pèrmit, e pèrmit, dus e pèrmit, si, bo mester tin un pèrmit semper pasobra ku bo ta duna servisio na na hende, òf na hende, dus na kliente, bo mester tin un pèrmit semper, semper, semper. Anto esei ta na, esun den saliña ei, ta S O A W se yama? No. Ah, ya, es un banda di... Vergunningenloket. Alsjeblieft? Vergunningenloket. Sí, vergunningenloket, correcto. Juist. Dus bo mester ei na nan ta un dje. Subway. Banda di Correcto. Subway na Saliña. Banda di Wimco a bieu a Wimco. Dus Sí, ei na nan bo banda di mester ta. Wimco. Pero, pero tin un kos mas ku nos ta lubidando, un super, super, super importante. Pa bo habri un negoshi, bo tin ku bai Kámara di Komèrsio. Sí, bo a da nos na Kámara di Komèrsio aki. Welkom. Esei ta Kámara di Komèrsio mes su baby. Dus, sí, no, dus e bagay pèrmit mester. Anto por último, tabata tin un hende a bisa, Un hende puntra kinan ku e tin produktonan di, ai ai, mi ta e kota manera bai laga mi, produkto di, ah, produkto natural di kuido personal ku mi mes ta traha, esta handmade, ki konseho por duna mi? Entonces mi ta kere ta conseho di relaciona na e localidad, nos ta papiando di dje localidad. Sí. Mi ta kere e hende ki si ta pas bo kabi kuminsá lo bo por kuminsá bende na kas, bende bende fei kas, òf bo por bende un kiosk òf un pop-up. Si ta pas pas bo kuminsá, ami lo kuminsá bai promové, ora tin eventonan kaminda ku bo pone un booth, Bo bai bende bo produkto na un of otro evento, un happening, of bo bai un kaminda manera e señora na e beach, na Kokomo Beach, ta ta pone su kosnan bende einan. Na tipo di kosnan asnei bo por kuminsá, anto tiki tiki ora bo ta bou a haña un tiki mas forsa ku ya despues bo por habri un un localidad di bo mes caminda e por bin bin cumpra nan. Pero esey lo ta mi conseho, cuminsa na cas, unda bo por haci algo un pop up, un un kiosk, un caminda, bay eventonan ora tin, awendia no sa ki ora tin evento of no, pero cu bo por cuminsa mustra bo cosnan den nan por cuminsa tende di bo tante bo ta bou op pa ora bo ke bay habri un lugar apart. Nos por, esey ta posibel, di e forma ey lo mi lo mi ke, si bo ke ta un tiki mas oficial, un tiki mas sigur, Bo tin ku bai GMN, einanan bo ta bai, einanan bo ta bai haña informashon pasobra ora bo ta papiando di produkto ku ta konsumo, esei tin un tin par di regla mará den dje. Pasobra no lubidá ku tin bes bo ta traha un kos pa propio uso, despues bo ta kuminsá bendel, pero tin regla mará na dje. Tin kosnan ku mester tene kuenta ku hende ku ta haña alergia. Pasobra eigenlijk tur produkto ku tin konsumo personal, nan ta yam'el, bo mester tin skibi den e kos, segun mi ta dies punto nan ta, nan ta yam'el alergenen. Dus, bo mester skibi eigenlijk ki su samenstelling ta, pasobra un hende mester por wak e, anto bisa bo ku no, mi no por usa e kos di manera. Awe toevallig un hende ta bini na e restaurant serka mi, nan ta puntra mi, bisa mi, nan ke un un kuminda ku ta ku ta glutenvrij. Den kami den tiki skol, pasobra bo tin ku bai wak awor, nos ta papia di hasta tur e sasonnan ku bo ta tin ku bo ta usa tambe tin gluten. Dus tambe mester dus ta informashonnan ku bo mester tin ora bo ta duna hende produkto ku nan ta bin konsumí eigenlijk paden sigur i pafó eigenlijk tambe pero esei ta ménos streng. Dus ta kon nan bon pa hasi informashon riba dje si bo por buska el online pasobra mi ta kere rònt mundu ta mesun issue si bo ta bo ta bende un kos di konsumo pero bo mester permit bo ta bai GMN esei òf Banda di Centro voor Arte tin un lugar, un volksgezondheidsdienst, i nan tambe ta un kaminda ku bo por hasi. Nan tambe ta duna permit sea pa bo importá produktonan òf si bo ke rebendé produktonan. Dus nan tambe tin eigenlijk informashon over esei. Ok, hopi bon. Masha masha danki Roselo un bia mas pa bo input. Nada. Mi ta Laga mi wak si gosi ki ta bai. Mi ta kere djis share ultimo e slide. Ah, el a bai te na comienzo awor aki. Nada. E ultimo punto aki ke men. Awor bosan a tende tur e informacionnan aki. Ke men, awor ta boso beurt. Pone den practica shonnan, bosan awor ekipa, anto aplica locual ku bosan a siña kinan pa yuda bo rekome ta basi un eskoho di bo localidad. Pa abo bo avansa den bo negoshi. Esei ta e topiko di awe, anto kese ora mi kier a klausurá den pasobra awor si nos ora a bai. Anto si bo san tin mester di kalke otro informashon, sorry, den den futuro òf training ku bosan ke haña, bosan por tuma kontakto ku mi. Anto e kos aki no ta bezig ta kooperando ku mi awor aki pa mi bai na e siguiente, pero no nada. E rei, mi ataki mi punto mi manera ku bo por tuma kontakto ku mi, number telefòn sinku binti sinku 21 20. Esaki ta mi kompania TCM Consulting and Support. Danki un bia mas ku bosan a tuma e tempu pa invertí den bo mes, pa bo mes kresementu personal i di bo negoshi. Anto, mi ta disponibel, mi tin mi website angelcorosel.com, anto bosan por haña informashon. Si bosan tin mester di tuma kontakto ku Roselo pa kualke kos tambe, mi no sa, mi sa si bo kier a share por ta bo bo email òf number di telefòn ku nan si akaso nan ke puntra bo si bo ke anto. Sí, mi number di telefòn ta 566 8838. Un bia mas? Yes. 566 8838. Ok, masha masha danki un bia mas, Roselo, danki pa bo tempu, danki pa e input i e informashon balioso ku bo a duna e partisipantenan. Tur hende, danki pa boso partisipashon, danki pa tur e preguntanan, anto kòrda bai wak e lokual ku Kamer van Koophandel a pone un link einan pa inskribí pa e siguiente webinar tambe over di kosnan ku bo mester sa pa lanta un negoshi. Tur kos bon, un dushi atardi shonnan, anto un dushi resto di e siman aki. Kuida kurpa, tur kos bon. Ayo.